Sile sunglawi tak hi tuzan hi kan chairperson nih chim bantukin kan donghnak hi cawnnak kan ngei si lai. Thaizing cu Bawipa nih rem a ti si ahcun kan i pumhnak ah khan voikhat i ton i Pathian bia sau bik kan va chim ah suimilam minute 45 le pakhat lakah khi va si hnga. Cun zan kha Bawipa nih rem ti kha kan i ton ṭhan si siah cun nikhat ni lai kha si cang lai. Bawipa ni zan cu puan ti ah khan ṭin si cang lai. Nikhat Bawipa ni zan phungchim zong cu minute 30 te lawng khi caan hman a hau ding khi si. Zeikhom an sehlaw tuzan hi donghnak si kan chairperson kha a chimmi hmaan ko rua te ka zumh i tuzan cu kan zan zaangdam cem ah khan vun chia hna usih law cun nanmah lei zong khan no sung bik a si tikah Pathian bia nan duhmi tete zong kha halnak khan caan vun hmang kho te u ti khi ka vun duh i i hawikomhnak ah biahalnak ding caan minute 5 kan pek hna lai. Nanmah lei biahal duhmi hna nan um sual si ahcun biahalnak van um ta tuah selaw Pa Siang nu zong kha tuzan lawng ka ra kho ti lo tein phuhrunnak zeihmanh ngei lo tein biahalnak hna zong van ngeih khawh si. Na piantharnak kongah lungawṭawmnak na ngei maw? Member hei si phot i manh paoh i pumh hna hi a zan na ruat ve maw? Zeidah baumi um? Ti bantuk hna zong kha van halnak van um ta selaw um lo hna sile kei van i ka van pe te lai um sual sile zalong te nan ṭhut ṭhu te khan nan van chimnak sila biahal ding ngeimi nan um si ahcun Nan nih hi biahal lo phun khi dah nan si rengreng. Korin i pawl nih nu cu dai tein um hna seh ti bantuk khin maw dai te um hi nan i tinhmi a si. Tuzaan cu pumhnak si lo i cawnpiaknak si tikah ho paoh kha holh khawh si. Hal duhmi kan um okay. Ka hin ka van ṭial lai na ṭhut ṭhu kha van chim ko. Piangthar pakhat si ti le voi tampi nun cauh caan ah khin piangthar lo maw si ti caan khi um ṭheo i khi ziang ruang ha si ti kan Nun coh na ti duhmi cu sual le tluk khi ti. Piangthar a tluk i voi tam nawn. Voi tampi a tlu i mi tla khan a piangthar lo si ding ti an ruah. Kanmah le mah khal kha kan ruah. A tlu tam nawn ti. A tlu tam nawn cun mah kha amah zong nih khan thar lo ah khan Midang khal in khan an ruat. Thar lo ti amah le mah zong kha ai ruat. Cun midang zong nih an ruah vemi kha piangthar lo hei si sual hnga maw ti khi van kai mi si a dang ta. Pahnihnak Pa Sui nih van hal tuah seh. Ma lo te um lo ahcun van i hnek tuk zong ka hau lo. Khi a um sual ah ti bia khi a zu khal tuk mi kan si bia hal lo i ṭhen lai ding kha na ka philh tuan tuk sual lai ti ka phang i um lo si lo poi lo. Ka lei kan fanu na ta biahal duhmi dang nan um sual maw? Kita tum lei zong khan hal khawh si. Jun Boy zong hung phan cang i kha dang ah hal duhmi an um ti ma nang hna na duh ma? Nangmah. Nangmah kan ti bia aw. Ai. Um ma? Okay. Kha nu pawl nan i ruah kha amah nih khan a vun nolh ṭhan cang lai kha. Tu pakhat kha um i khi sungkua pawl khan crusade ti tlan tuah sak ṭheo crusade ti a thar the lo piang thar the lo i kha anu le khan hell ram ai kai na sting te kan ti ṭheo. Ha? Hell ram ta ding hrim mi suak si lai. Okay, okay. Khi la ki um thei on sa pa. Crusade kan tuah piak lengmang i a piang thar lo i ani cu hell tla ding hrimhrim. Kan i lei holh cun a ci ca an ti. A ci ca ti cu khi hell tla ding a ci ca chiahmi na si ti an timi khi hmaan maw hmaan lo um maw um lo ti a ti. Dang pakhat tein. Sapa pakhat i thil ṭhalo kan tuahmi sual kan tuah ruang i thlarau lam i kan tluksennak le thil ṭha kan tuah ruang i thlarau lam i kan ṭhansonak mi malte a thu te ka. Zalo lo sualnak kan tuah i thil ṭhalo na timi kha sualnak kan ti lai maw? Sualnak kan tuah tikah sualnak kan tuah tikah thlarau lei in kan tlu ti. Cun thil ṭha kan tuah tikah thlarau lei in kan zeinak kan ṭhanchonak thu zeidah pianthar hnu i sullam cu thil sual tuah a chiat zia le thil ṭha tuah a ṭhat zia ti khi na hal duhmi si a dang sual ma nu lei pakhat te hal bak lo in dah nu cu dai tein ṭin a ṭhat ko um bak lo te ani khi nitlak lei bantuk nan si lo nitlak lei ah cun nu pawl hrim ral ṭhat khawh ning hal thluahmah si. Nannih cu nan umnak hi nitlak lei cu si ve lo ca khan Asian style khan nan um ve ko ve. A ṭha ko. Um ma sual ah dang? Um lo te. Okay. A si cun kan ka vun zoh lai i a tang bik hin ka vun thok lai i Pa Sui nih vun halmi cu hihi kan pianthar hnu ah ti khi chim duhmi si. Kan pianthar hnu i sualnak kan tuah tikah zeitluk in dah pianthar hnu i sualnak tuah kha chiat tiah ti. I a tawinak ka chim siah cun Cathiang nih a kan cawnpiakmi Biakam Hlun zongah Biakam Hlun le Biakam Thar ah hin ai thlengmi thil principle in ai thlengmi tampi um. I cun ai thleng lomi tampi um. I ai thlengmi ka ti duhmi cu tahchunhnak ah Biakam Hlun ah khan tuu an rak i put tawn i rai an rak thawi tawn. Sinain Biakam Thar ah cun tuu kan hmang ti lo. A ruang cu tuu nih a kan hmuhsak duhmi cu Jesuh a si cang caah Jesuh nih a lim cang caah khakha nolh ṭhan khawh si ti lo. Khakha ai thlengmi ka ti duhmi cu si. Hlan lio ah cun temple ah Pathian an rak bia nain nihin ah cun temple ah Pathian kan bia ti lo. Kan thinlung chungah Pathian kan bia. Si lo sile khoika paoh ah khan Pathian kan bia. Khat kha bantuk khan Biakam Hlun le Biakam Thar ah ai thlengmi thil tampi a ummi lakah ai thleng lomi cu zei dah si tiah cun na tuh bantukin na zun lai timi hi zeitik hmanh ai thleng lomi si. Na tuh bantukin na zun lai tiah ti i na tuh bantukin na zun lai a timi hi piangtharmi ca zongah a si i thar lo ca zong a si ṭhiamṭhiam. Na pianthar lo buin thil ṭha na tuah a si siah cun innpa chakthlang le na rian ṭuanpi hawi tal nih khan an in upat lai thluachuah tampi vawlei ah kan hmuh ve si. Sinain vawlei i thil ṭha na tuahmi tu nih khan a hei zun khawh lomi le a tlai khawh lomi cu zungzal nunnak tu kha thil ṭha na tuahmi chungin a kheu in a tlai kho lo. Khati lo paoh kha cu a tlai kho dih. I na tuh bantukin na zun lai timi hi biakam hlun zongah a hmaan i biakam thar zongah a hmaan. Cucaah cun piangthar pawl chinchin nih cun thil sual kan tuah tikah kan tuh bantuk khan a voi tuk. Thil ṭha kan tuah zong si le kan tuh bantuk khan a let bak khan a voi. Cucaah cun kan pianthar hnu i sualnak kan tuah a si siah cun Pathian minung kan si hnu i sualnak kan tuah a si ahcun midang nih sualnak an tuahnak nak khan a lang deuh. Pathian thangchiatnak zongah a ṭha deuh, a caam zong a caam deuh. Cucaah cun pianthar hnu i sualnak tuah hi cu a poi taktak tha vialte a chat dihtu khi power vialte power ka ti tikah power ka ti duhmi cu mi hmai i na ralṭhatnak vialte kha a khiak dihtu a chat dihtu khi a si. Cucaah cun pianthar hnu i sualnak tuah cu thluachuah a um lo pinah thazaang vialte a chat dihtu a si ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi si. Na vun nolh lengmang si ahcun a donghnak ah pumsa thihnak tiang kha na tong ko lai tuante zong na thi ko lai. Sinain na pianthar lo si ahcun sau deuhpi zong khi na va nung ko lai. Na pianthar hoi na si ahcun pianthar hnu i sualnak i chiah lengmang hi chan tawinak bak a si tiah Cathiang ah kan hmuhsak. Cucaah pianthar hnu i sualnak tuah cu kan tuh ning bantuk khan tam tuk a voi i cu bantuk cun pianthar hnu i thil ṭha kan tuahmi zong kha Pathian nih sunparnak a co pinah kanmah zumtu nun zongah thluachuah a um i a dawh zong ai dawh i thluachuah kanmah kan thlarau le thluachuah kan hmuh pinah khan zumtu kan unau dang nih khan kan nawl an kan cawn i a ṭha taktak. Cun kan piantharmi le hrinṭhan kan simi hi zeiti ruah dah hrinṭhan kan si tiah cun rian ṭha ṭuan ruah ah hrinṭhanmi kan si. Efesa 2:10 na rel siah cun Jesuh Khrih ah a thar in ser kan sinak a ruang cu rian ṭha ṭuan ṭhan ding ah sermi kan si tiah ti. Vawlei cung ai tlak cemmi cu piangthar le rian ṭha ṭuan hi si. Tlak cemmi si ti kha tawite vun in chim ka duhmi si. Amah balte piangthar nih rian ṭha na ṭuan khawh zungzal nakhnga ding caah rian ka ṭuanmi vialte hi Pathian nih a theih zungzal. Minung hmithmuh ah rian ṭha a ṭuanmi si loin Pathian mithmuh tu ah rian ṭha a ṭuanmi na si a si si ahcun na thathawhnak kha a hmun zungzal lai. Cu si lo i hruaitu mithmuh hna rian ṭha na ṭuan a si si ahcun an in lawmh lo fate biakinn chung na kong an chim lo fate kha na seih rak na peng lai. Na seih na peng lai hmaizarh khan tuan huam ti lai lo. Asinain ka tuahmi vialte Bawipa nih cinken dih. Pek caan a hngalh, cham caan a hngalh, zun caan a hngalh ti na hngalh si cun a thli ti khan rian ṭha kha na ṭuan peng lai. Hi US ah hin hi kan nu i a ṭa kan pute hi US a um i ani Laitlang um lio ah cun engineer khi si khi a awnnak zong amah tawk tein a sang mi asinain ana cun mi zakzum mining zak khi si US a va phak tikah a buai le hika a tuahmi zong cu san cu va tlai ti lo i kuli va lek i va kal ve i ka timi cu nang cu Khoika Khrihfabu na um zongah deacon zongah nan thim lai lo, chairman zongah nan thim lai lo, phaisa keng zongah nan thim lai lo, mi holh lo na si, mi dai na si tikah pangken te ah khin nai pum zungzal le na bo ah hi biakinn chungah cun nauhsung ṭan ṭhut in a dong phun na si. Cucaah cun nang nih na tuah khawh hnga dingmi cu na nupi le na fale he hin tuan te ah biakinn ah va chuak tawn u law US biakinn ah cun an biakinn hnulei hin ingta um dih cu mu. Ingta um dih cu ingta ah cun tissue le ve vialte kha chiah kha si. Anmah biakinn ah cun tissue zong ka tang ai hlonh, ai chia lomi zong ka va chiah lengmang ke hau. Cucaah cun biakinn ah tuan te nan kal lai nan nupa farual hin ingta tete kha va zoh ve tawn law tissue tete va chia tawn u, a thurmi tete kha va char tawn law mah hi te hin nan nih nih nan run tuah khawh hnga dingmi Pathian rian nan ṭuan dingmi cu si. Ka chim ning bantukin nan um a si si ahcun Pathian nih an cawisan bak hna lai tiah ka ti. Cute cu kan pute bia ka cahmi si. Sullam cu mi hmuh la te biakinn ah kal i herhmi vialte thli tein va tuah dih. Dai tein ṭhut. Hohmanh nih a tuah zong hngalh lo. Rian ngan taktak khi si. Kei chim duhmi cu pianthar hnu i rian ṭha ṭuan cu a dawh hrimhrim ai dawh tuk. Makha ding bak ah khan sermi kan si fawn. Makha ding bak ah khan khamhmi kan si. Piang pianthar le rian ṭha ṭuan cu pangpar le khuai bantuk, nga le tili te bantuk ai tlak bik cemmi cu pianthar hnu rian ṭha ṭuan ti kha si ti kha tlawmpal te vun chim ka duhmi si. Cun crusade kan tuah i an pianthar lengmang lo tikah kan nu le kan pa nih maw kan hawile nih maw a cica hel tla hel i a kal ding hrim na si tiah kan hei timi khi cu khi minung biachim sawsawh si amah kha lungfak selaw a lungfahnak tal khan i thleng seh ti lungput zong khin nangmah hel tla ding phun hrim na si a cica phun na si ti an tinak hna khi an zumh taktak mi khi si loin a lungfak si lo rak kir ṭhan seh tinak ca zong khin an ti bia khi si ti kha chim ka duh. Ahohmanh nih hell tla phun a si le si lo kha nun lio in theih khawh a si bal lo. Nan va chim zongah a hmaan lai lo kha cu kan chim sawsawh bia si ti kha van chim ka duh. Cun piangthar piangthar a tluk tam nawn i amah zong nih thar lo ah ai rel, midang zong nih thar ah midang zong nih thar lo an rel a ti. Mah cu a si siah cun na biahalnak hi tlawmpal te ai luai ka ti lai cu. Eka piangthar a tluk tikah na ti ahcun hei hi biafang dang kha hman a hau hnga. Piangthar ah ai ruatmi pa te khan kan thlen ke hau hnga. I piangthar hi vun chim ta ka duhmi cu piangthar hi a tlu lengmang ko pakhatnak. Piangthar hi a zei lengmang ve ko? A tlu tawn kho ve ko. A tlu ve ko. A tlu tawn kho ve ko. Tluk hi a phunphun a um i thinlung tluk a um i thinlung i caan saupi na tluk dih hnuah lenglang taksa na tluk khi si. Lenglang taksa kan tluk khi cu thinlung in sau tuk kan tluk hnu a lenglang mi si. Tahchunhnak ah nizan ah ka van chimmi ka lak si ahcun Saul siangpahrang pa kha Pathian nih a thinlung chungin Saul siangpahrang sinak a ṭhumh kum riat hnu lawnglawng ah siangpahrang taktak in a ṭum. Kum riat chung kha zapi nih mah Saul siangpahrang pa hi Pathian nih a phioh cang ti kha luṭhu nih an thei lo. Luṭhu nih Saul siangpahrang pa Pathian nih siangpahrang sinak in a ṭhumh kha zeitik ah dah an theih ti cun kum riat hnu lawng ah khan an theih. Cucaah cun zumtu pakhat tahchunhnak ah zumtu pakhat a si lo si le Pathian minung a simi pakhat kha a tlu. A tluk kha 2015 ah a tluk a si siah cun thlarau lei in a rak tluk kha 2010 nan khua crusade rak tuah lio khan a rak tlu diam cang. Maw cu a tluk kha kan rak zei lo kan thei lo. 2010 ah khan thlarau lei rak tlu cang i a rak tlu tuk cang i a cei tuk cang i zeitik ah dah leng na vung tluk ti cun lungchung i a tluk kum nga kum hra hnu ah khan a pawṭi na va tluk ka si. Nang le kei nih a tlu ti kan hngalh cu a va tluk taktak hnu lawng hin kan hngalh. Makha hlan ah khan saupi a rak tlu cang. A tlu cang nain ahohmanh kan i hngal lo. Tuzan zong ah hin a tlumi tampi kan um ko lai. Nain kan i hngal lo. Kan i hngalh lonak a ruang cu lenglang in kan tluk lo caah khan a si. Cun a chunglei na tlukmi zong kha kan in hngalh lo ca le na ka hngalh lo ca khan kan i hngalh lo caah khan a tlu lo khan kan i ruat. Makha minung nun ah tampi a um cemmi cu si. Cucaah cun piangthar pa a tlu lengmang kan timi le a tlu lengmang kan hei timi pa khi zei khi dah si tiah cun a tam deuh cu zu ah va tluk hei ti bantuk mu. Mah cun pumh a huam lo hei ti bantuk, nu ah va tluk ti bantuk kha a va si hnga i cu piangthar pa a tluk lengmang balte i sualnak tuah kha nuam tuk in a theih a si siah cun sualnak tuah kha nuam tuk in a theih a si siah cun ka piangthar timi kha a rak thar lo zong si kho men. Sual tuah kha nuam a ti tuk a si siah cun zumlotu tluk tein nuam tein diriam tein a tuah khawh peng a si siah cun a pianthar lo zong khi si kho ko hnga. Amah belte a pianthar hnu ah hin sualnak chungah a va tlu tawn ko lai. A tluk tik balte ah khan ai nuam lai lo. Nuam lo bu khan sualnak a va tuah tawn. Asinain cu kan i nuamhnak le kan i nuamh lonak feeling zong cu zeitin um te cun na tuah lengmang ahcun na feeling mirang holh in bad feeling na ngeihmi kha na tuah lengmang a si siah cun bad feeling kha good feeling ai vai cang lai. A donghnak ahcun piangthar pawl zong kha sualnak kan vun tuah lengmang a si ahcun bad feeling na ngei ti lai lo. Zeidah na ngei cang lai? Good feeling na ngei cang. A poi tuk lo khin na chia lai. Nizan ah US ummi pa kan naupa he bia kan i ruah i US an sual tuk cang i ningcang te a nungmi papoh hi mihrut santlai lo an kan ruah cang ee ti. Ding tein le fel tein um ti na hruh a lo cang ee ti US ah cun. Nizan ti ni ah khan tlangval pahnih kha motor an i chok i meithal nih ken ti. Mi nih butnak paoh kha phau an kah hna, anmah nih khan 911 an kawh ti. Palek nih ra zo hna mah kha an va kal ṭhan i mibu kha phau an kah ṭhan hna ti. 911 an kawh ṭhan hna ti. Hmun li hmun nga hrawng an kah hna hnu ah khan anmah an si khan theih an ti. An tlaih hna zei ruang dah ma cun nan tuah ti an ti hna i meithal kan vun lak i mipi kan vun kah hna i an ai le an kio le an zam zoh kha nuam kan ti tuk i kan um a har tuk i kan tuah ti si. Tuah hmanh u, zeihmanh rian ṭuan awk kan ngei lo, kan um har tuk i meithal kan i lak i pho kan vun kah hna i an tlik le an zam na ayo ayo ti an kio ai pawl kan zoh ah khan nuam kan ti tuk ma cun kan tuah si ko ee. Cutluk cun ramdang kan uarmi hna kha sualnak tuah kha nuam an um a har tuk. Cucaah cun hika van zoh ta ka duhmi cu piangthar tiah ai ruat i sual a tuah i nuam tein a tuah a si siah cun minung lei kan ṭuan cun a piangthar lo kho men ti hi cu kan ruah awk a si ko. Sihmanhsehlaw minthut tiang khan cun ka dih cu zeihmanh kan tik biakamnak cu kan tuah ngam lo i kan ṭuanvo zong si lo. Sinain piangthar a simi cu sualnak a tluk tikah phuhrun bu na tluk awk si, a ning a zah awk si, thlarau nih a sik awk si, thlarau nih a sik tikah a sik a si siah cun voikhat a vun tuah tal ah, voihnih a tuah tal ah ngol duhnak thinlung kha a ngeih deuh deuh i a chung ummi thlarau nih khan sualnak hmun khan sual lonak hmun a lam a hruai ding si. A hruai khawh lo siah cun a nun kha Bawipa nih a lak hnga. Cucu Baibal nih a kan hmuhsakmi a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Kha cu vial cu kan i hawikomhnak siseh law lunglawmhnak tampi ka ngei. Nan nih khua hi biahal zong nan hmang tuk lo i biahal hmang tuk lomi vun halter chih lengmang zong kha nan fian tuk bia ma si maw, nan fian lo maw si maw, Zeidik si cu nanmah nih khan nan i thei deuh lai i cu vial cu kan i hawikomhnak si selaw. I zahan i tuzan cu kan donghnak a si cang caah Tlawmpal te kan kalpimi kha ka van zoh ta le kan hme tein ka van ṭial lai. Hi kan kan whiteboard an hmet tuk caah Adam nih khan Adam hi mi zeidah si tiah cun khamhnak a comi si. Adam khamhnak co ko ti? A co ko lo ma? A zumhnak kha ṭha tein na hngalh lai. Adam hi khamhnak a comi si. Adam hi Pathian a zummi si, khamhnak a comi si. Adam hi zei ruangah dah khamhnak a co tiah cun zei ruangah? Zei ruangah? Zumhnak. Zumhnak ruangah khamhnak a comi si. Ahodah a zumh tiah cun hodah zumh? Pathian a zumh. Adam nih Pathian a zumh kan ti tikah hin a Pathian sinak kha si loin a zei khin a zumh tiah cun Pathian nih bia a kamhmi te a um i cu a biakam te kha a zumh caah Bawipa nih a zumhnak kha a dinfelnak ah a cohlan piak i khamhnak a comi si. Adam nih Pathian a zumh i zeidah zumh tiah cun Pathian nih a biakam kha zumh i Pathian nih zeidah kamh tiah cun ci a kamh i cu ci cu kum saupi hnu ah aho ah dah rung langh tiah cun Jesuh ah a rung lang. I Jesuh a rung lang i Adam nih Pathian a hun zumh tikah a zumhnak kha zeidah langh tiah cun zeidah langh? Tuahnak ah a lang. Tuahnak ah lang i zeidah tuah tiah cun a nupi min kha zeidah thlen? Evi ah thlen. A nupi min Evi a thlen dih hnuah zeidah luang tiah cun sathi a luang ti. Cu sathi a luangmi cu zeitinak ca dah luang tiah cun Pathian nih bia kammi biakam zeiternak ah biakam fehternak ca a luang. Cu lawng si loin a thahmi tuu i ai dawhnak vialte kha Adam caah a cang. I hihi a pakhatnak Pathian nih a khamhmi Adam kong kan zohmi kha si. A pahnihnak ah kan zohmi cu hodah kan zoh tiah cun hodah kan zoh? Abraham kan zoh. Abraham zong hi zei thawng in anih zong hi khamhnak a comi si i zei ruangah dah khamhnak a co tiah cun zei ruangah zumhnak ruangah khamhnak a co. Hodah a zumh tiah cun hodah zumh? Pathian a zumh. Pathian a zumh tikah Pathian nih a zei Pathian zei kha a zumh tiah cun a biakam ṭhiamṭhiam kha zumh. Biakammi pathum a um nain a bik cem a kamhmi cu zei si tiah cun ro zei rocotu rocotu timi cu rocotu pa cu ho ah dah vung can tiah cun Jesuh ah cang ṭhiamṭhiam. Rocotu timi cu siangpahrang a ṭuan lainak min a si. Ci timi cu an vui lai le a thih lainak le an vui lainak le a thawh ṭhannak min a si. Rocotu timi cu siangpahrang a ṭuan lainak min a si i Adam i a zumhnak cu zeidah lang tiah cun zeidah lang ṭhiamṭhiam? Tuahnak ah a lang ṭhiamṭhiam. An i a tuahmi cu zeidah si tiah cun Kanaan ram kha a zei? Kanaan ram kha zei? A ven a hngah. Cu tikah Pathian nih thluachuah tampi a a hngah pinah a donghnak a zeidah tuah cun sathi a zeiter? Sathi a luanter i sathi laifang khan Pathian he kan i chok lai an ti lio caan ah amah kha chok loin Pathian tu kha ai chok. Nizan ah kan zohmi cu Moses le Israel mi khan si. Moses zong nih Pathian kha zei ve? A zumh. Pathian a zumh kan ti tikah Pathian a zei kha dah zumh tiah cun zei dah zumh? Biakam a zumh. Biakamhmi cu zei na biakamh hna tiah cun thukam pahra. Thukam pahra in biakamhmi si caah thukam pahra hi ho thinlung put na si tiah cun Jesuh i a thinlung put ṭhiamṭhiam ka si. Cu tikah an zumhnak kha zeidah langh ve? Tuahnak ah lang i an tuahmi cu zeidah si tiah cun thukam pahra khan zei an thlun. An thlun tikah zeidah tuah hau ve? Biakam zeidah hau? Biakam zeidah hau? Biakam fehter a hau i sathi kum khat ah voi khat a luang peng. Makha sathi kha biakam kuang an chiahnak cung i velngeihnak ṭhutden hmai ah khan voi sarih an thek. Fiang ti? Khami ka tiang an pungte ni pakhat si ko lo ma? Ai lo dih si lo mei? Ka e zeidah e kan zeidah ai lo lo tiah cun biakam min ai lo lo. Hi biakam min hi zeidah si? Ci. Hi zei? Rocotu. Hi zei? Nawlbia. Sinain ci nih a hei sawh duhmi cu ho? Jesuh. Rocotu cu ho? Jesuh. Nawlbia pahra zong ho? Jesuh. Zeidah ai thleng tiah cun a biakam a min ai thleng i a chung i ummi ai khat. Cucaah cun Jesuh nih tette a khanmi cu keimah lawnglawng hi lam, biatak, nunnak ka si tiah a timi hi Adam thawk khan a ra lengmang i vawlei a hmunh chung tiang paohpaoh pa sin kalnak hi amah Jesuh lawng te si. Jesuh a chuah hlan ah Jesuh a rak um diam cang. Zeitik ah dah Jesuh thi kan ti kha? Zeitik ah dah Jesuh a thi kha? Zeitik ah dah Jesuh thi kan ti kha? Biaphuan, thupuan kha vun zoh ta hmanh. Zeitik ah dah thupuan, biaphuan dal hlei Nan hmu kho maw? Zatnak. Biaphuan dal 13 caang riatnak kha van zoh ta hmanh. Zeitik ah dah Jesuh a thih cang kha? A zan hmasa bik i ka chimmi kha zeitik ah dah Jesuh rak thi cang? Ha? Na Bible kha man rel hnik. Zeitik ah dah Jesuh rak thi cang? Vawlei a rak um hlan ah hodah rak thi cang? Jesuh thi cang. Na mitthlam kha mun cuanter law hi vawlei pi si i hika hin Jesuh cu hika zawn han cross ah hikan a thi nain Pathian program ah cun zeitik ah dah a rak thi cang? Vawlei ser hlan ah Jesuh a thi cang. Cucaah hika hin hodah um? Adam, kan Abraham, hi kan Moses, cun hika hin nang le kei kan um. Cucaah Jesuh cu kan hnulei kum thong hnih ah khan a tak in a thi nain Pathian program thinlung chungah cun zeitik ah dah a thi cang? Vawlei ser pi ah Jesuh a thi cang cu. A fiang ko lo mei? Cucaah Adam zong kha ho thawng in dah khamh a si? Jesuh thawng in. Abraham zong ho thawng in? Jesuh thawng in. Moses zong ho thawng in? Jesuh thawng in tiah ka ti tikah Jesuh a chuah hlan ah cun zeitindah Jesuh thawng cun khamh an si khawh ti kha na vun ruah lo ding ah khan ka duhmi si. Amah belte Jesuh timi min hi vailamtah cross hlan ah cun an rak hmang lo. Hika in cun a hramthawk ah zeidah rak um ti? A hramthawk ah zeidah um? Bia. Bia kha zei ah dah ai can? Zei ah? Taksa ai cang i cu taksa ai cangmi cu a min ah ho an ti? Jesuh ti an ti. Nang le kei cu Jesuh timi chan ah khan kan hung um. Sinain Abraham le Adam le Moses biakam hlun pawl vialte kha zei chan ah dah an rak um? Bia. Cu bia timi cu ho kha dah si? Jesuh kan hnu na zul ta hmanh a hram thawk ah bia rak um i cu bia cu Pathian he an um i cu bia cu Pathian kha a si. Bia cu minung ah a rung cang i a min ah Jesuh tiah an sak. Kha keimah ka tlanval lio kong kan chimh hna lai. Ka ngakchiat lio ah hin nanmah nih cun ka au hlah maw? Cungten ka ti keimah he. Ka hngak ngakchiat lio te ah cungten ka ti. Bible siang ka va kai i cungcung tiah an ka ti. Ka hung tlung i saya cung an ka ti. Nupi ka vun ṭhi i fa ka vun ngei i van nun par pa an ka ti. Pastor ka hun ṭuan i pastor pa an ka ti. Vawlei cung khi crusade ka vun tuah i ka sam saṭal thohnak in ka lu kai vun meh tikah Duhmang nih Duhmang nih a zum lo he. He evangelist lukawng pa tiah a cheu nih cun an ka ti kha. Ka min kha ai zei peng? Ai kheng peng. Minung pa zeizat? Pakhat. Hi ka ngakchia lio ah cungte simi kha hung tan va hung tlanval ah zei cung cung tlawmpal ah saya cung nupi gun ṭhi i van nun par pa kha ka rian kha ai thleng chin lengmang. Ka rian ai thlen bantuk khan ka zeidah ai thleng an ka kawhnak kai thleng. Cu bantuk cun Jesuh zong hi Jesuh timi min kha hi hnu lawng in tisa ai can hnu lawng a putmi si cu. Makha hlan paohpaoh kha Jesuh timi min a rak keng lo. Jesuh min tampi a ngei. Cu min tampi a ngeihmi lakah a min pakhat kha Jesuh a si bia khi si. Na vun thei thiam ma? Eh, kha. Mah ca cun khi Biakam Hlun chung zongah hin zumtu vialte hi hoin dah khamh an si tiah cun amah Jesuh thawng lawnglawng nangmah le keimah nih kan hngalhmi Jesuh kha ka vun hman si ahcun Jesuh thawng khamh an si. Kan tlawmpal te min kong ah vun chim ta ka duhmi cu Ekan Kanaan ram kha ti khan um i Kanaan ram kha ho nih dah Egypt ram khan a chuahpi hna kha? Moses ti. Moses timi sullam hi a zeidah sullam si? Ha? Moses ti cu zei? Ti chung i chuahmi ti si. Moses i a rian cu zeidah si tiah cun a mipi vialte rili sen chung i chuah kha Moses a rian si. A fiang ma? Cucun Moses a rian cu zeidah si? Ah, Moses a rian cu Moses a si. A fiang ma? Moses a rian cu zei? Moses. Moses a rian cu Moses timi sullam cu zeidah si tiah cun a min kha ti chung chuah a si bantukin Bawipa nih rian a khinhmi hna cu Bawipa nih rian a khinhmi cu a mi vialte rili chung i zei kha chuahpi kha Pathian nih rian a khinhmi si caah a min ah zeiti Moses tiah a ti. Cucaah Moses a rian cu zei? Moses a rian cu zei? Moses. A fiang ma? Hlan lio in min paohpaoh hi an rian rak si. Cun Moses nih khan vun chuahpi rili sen kha vun tanpi hna i a rian a lim cang ti. A rian a lim cang i Kanaan ram a luh lai ah khan lung an ti ha le lungpi kha bia an ruah ding a si nain ai lak i ṭheng cun khan a ṭhuat ṭhan. Ṭhuat tikah a fawinak in minung lei biachim cun a thin a hung i a thin a hun caah Pathian nih nunnak kha a lak i Kanaan ram kha a langlawng khan a cuanh. Ho nih dah Kanaan ram ah khan a va luhpi hna? Joshua nih a luhpi hna. Joshua ti cu Joshua ti cu a tawinak si i Jehovah Yasa Jehovah Yasa Jehovah Yasa ti cu Jehovah kan khamhnak Jeho Jeho Jehovah Yasa Jehoshua in Joshua a rami si. A fiang ma? Jehovah Yasa in zei? Jehoshua. Jehoshua in zei ah dah rat? Joshua. An tawiter an tawiter chin lengmang i Jehovah ka khamhtu Jehovah ka khamhnak chungin Jehoshua in zei ah rat? Joshua a rami si. Joshua ti cu Joshua ti cu Jehovah nih a ka khamh tinak si. Cun ho nih dah Kanaan ram chungah khan Israel mi a luhpi hna ti cun ho nih? Joshua nih a luhpi hna. Joshua timi hi Greek in na leh a si ahcun Jesuh ti si. Jesuh ti le Joshua ti hi a min ai tlukmi si. A min ai khat. Atu ah Jesuh Jesuh tiah na ti lengmang mi hi zei holh dah si? Jesuh tiah kan ti lengmang mi hi zei khi dah kan lak cun Greek holh kan lak. Direct Greek holh cu si lo nain Greek holh te khan van ti ko. Jesuh timi cu zei holh dah si? Greek holh si. Makha Greek holh kha Hebrew na hman duh si cun zei? Joshua si. Cucaah Sabbath pawl khi biakam hlun bak in an kal i anih cu Jesuh ti an duh lo. Zei an ti? Joshua ti an ti. Joshua min in thla kan cam tiah an ti. Joshua an timi khi a hmaan ma hmaan lo ti cun a zei hmaan ma hmaan lo hmaan zei holh dan hman Hebrew holh an hman nang zeidah na hman Greek holh Greek holh i thlacam maw Pathian nih thei deuh maw Hebrew holh i thlacam na theih deuh na duh ahcun Jesuh hi Joshua na ti khawh na duh ahcun Jesuh na ti khawh Joshua na ti si ahcun zei holh Hebrew holh Jesuh na ti si ahcun zei holh Greek holh si mah cun Moses nih hin Canaan ram ah rak luhpi hna selaw drama vialte tlau dih le na vun fiang ma Moses nih hin Canaan ram ah hin an mipi vialte rak luhpi hna selaw drama vialte kha zei dih lai a tlau dih le Moses rian hi Canaan ram luhpi hrimhrim a rak si lo a min he zong ai kaih lo Pathian zong nih a rak khinhmi si lo. Amen. Hotu dah khinhmi si tiah cun ho dah khinh? Joshua. Joshua nih Kanaan ram i a luhpi hna bantukin aho nih dah pennak chungah kan nih a kan luhpi ve? Jesuh. Jesuh ti le zeidah ai khat? Joshua ti ai khat. Joshua nih Israel mi vialte kha Kanaan ram a luhpi hna bantukin nang le kei zong hi Ho nih dah Kanaan ram a pennak chungah a kan luhpi ve lai? Joshua nih a kan luhpi ve lai. Hebrew holh ka hman sak cun Joshua nih a kan luhpi ve lai. So se Greek holh na duh deuh ca zei? Jesuh nih a kan luhpi ve. Cucaah cun pennak chungah kan luhpitu Jesuh a si lai nak drama kha ho nih dah rak piah cang? Joshua nih a rak piah cang. Cucaah cun Joshua i a rian cu zei si? Joshua rian cu zei? Moses rian cu zei? Moses rian cu zei? Moses. Joshua rian cu zei? Joshua. Ayo. Moses rian cu Moses. Joshua rian cu zei? Joshua. Jesuh rian cu zei? Jesuh. Kha Jesuh kha a min an sak lai nak kong ah Mary sinah khan a vun phuan i fapa na ngeih lai i a min ah zei na ti lai ti? Jesuh na sak lai. Zei ruangah? A mi vialte kha an sualnak chungin a zei hna lai? A khamh hna lai ti. Jesuh a rian cu zei? Jesuh a rian cu zei? Jesuh. Jesuh a rian cu zei? Jesuh a rian. Jesuh a rian cu Jesuh. Joshua rian cu zei? Joshua. Moses a rian cu zei? Moses. Satan a rian cu zei? Satan. Satan Satan timi sual cu Pathian ral tinak si. A kan ral peng cu caah a min Satan a si bantukin a rian zong zei? Satan. Hlan lio i an min vialte hi an rian a rak si dih. Hlan lio min bantukin Jacob ti cu nan hngalh bantukin zeidah sullam si? Lihchimtu si bantuk, mibumtu ti si bantukin a bo ah kha zeiindah a khah ve? Kaan a hlen len ah lettuai kha mi kha nu he khan ke saphaw khan thil le thil khan tuan an pa khan hlen. I thlarau lei drama cun Jesuh hmanthlak a si ko nain tisa lei kan chim sa cun a min Jacob a si bantukin a zei? A min Jacob a si bantukin mi hlen in a khat. Cucaah a min Jacob a si bantuk a rian cu zei? Jacob a si. E atu chan ah cun Jacob min sak duh awk si lo ti cu ka ti duhnak si lo nain. I hei chim duhmi cu hlan lio an min paohpaoh hi an rian kha rak si. Cucaah cun nihin ah hin Khaini hmawm min a si ahcun na min kha zei ding khi na si? Ha? Khaini na hmawm si ahcun kan min khi zei dah si awk si? Kan duhmi bak kha si awk kha si. Zuding mi kan si si ahcun kan min kha zei dah si awk bak si? Zuding pa. Kan sual a si si ahcun zei? Misual nu. Misual nu misual pa ti awk a si hnga ti kha tlawmpal te biakam hlun le Jesuh ai pehtlaihnak kha vun chim ka duh tak mi si. Kan vun fiang rua te ka ruah a fiang ma? A fiang ti a si ahcun nawlbia tiang cu kan phan i Jesuh cu zan ah khan hika i Kanaan ram kha cheu zat ai cheu an ti kha cheu hnih ai cheu i cunglei pennak kha zei pennak Israel miphun pei zat pahra tanglei pennak kha zei pennak Judah pennak si miphun pei zat pahnih i cunglei pennak kha Assyria sal an tang i tanglei pennak kha khoi ah Babylon ah sal an tang. Zeiruang dah sal an tan tiah cun bia an i kamnak kong nawlbia pahra kong ah khan tesan pho i an zulh khawh lo tikah Pennak chung an um khawhnak hnga ding ca zei kha dah an zulh a hau, zeidah an nunphung si hau, nawlbia pahra khi si hau. Sinain kha nawlbia kha an i nunpi kho lo i tasan phoh lengmang siasal an bia peng, Baal an kir peng, siasal an bia ṭhan lengmang. Bawipa nih vun khamh hna tlawmpal ah siasal an bia ṭhan peng, siasal an bia ṭhan peng. An ngei deuhdeuh, an hak a kau deuhdeuh i Sabbath ni kha Sabbath ni cun ulh nain Satan ulh ti lo, Sabbath kum kha ulh an duh ti lo. Cu tikah Pathian nih Kanaan ram khan a zei hna? A ṭhawl hna i pennak ram khan chuahtak i sal an tang. Sal an tan tikah prophet pawl lak i minthang simi cu Isaiah nih khan Jesuh a chuah lainak kong le Jesuh a rung ṭum tikah Kanaan ram chung pennak a derh lainak kong kha saram khan a tahchunh in chimh tikah a cu bantuk pennak nuamh lai cu ti an ti. Mah cu pennak kir ṭhan ding cu zeitik ah dah Jesuh a chuah lai ti an hngak i an hngak an hngak i a kir tawk an kir. Cun khua zong remh tawk an remh. Kum saupi an hngah a vai tawk khan vai i Isaiah nih Jesuh a rat lainak a chim in kum zat ah kum 700 le kum 50 ho dah chuak? Jesuh a rung chuak. Jesuh rung chuak i kha Jesuh a chuahnak tiang khan nizan nawlbia le nawlbia pahra le Jesuh ai thlennak kong te kha kan vun theih ti connection te kha. I zeiruang dah nawlbia pahra khan Jesuh ah tisa nawlbia pahra kha zei ah dah ai can cang? Zeidah ai can? Bia kha zei ah dah ai can cang? Atu cu tisa ai cang cang. Tisa ai cang i cu naute Jesuh cu a chuah sin bak khan dotu a ngei colh. Eden dum i Pathian nih a rak kamhmi nu nih fa a hrin lai i cu fa nih cun rul lu a rial a hliam lai i rul nih a kedil a cuk lai a timi cite kha zei ah dah a rung can cang ti cun minung ah a rung chuak cang. I cu minung a chuah hlan ah khan a chuahnak hnga ding a hringsortu vialte kha Satan nih hrawh le doh kha ai zuam nain a do kho ti lo i a donghnak ah Mary le ho chung in a chuah? Joseph chung in a chuak te minung biachim khan vun chim ko si a pa taktak cu Joseph a si lo nain a chuah le cangka te khan ho nih dah thah dawi colh? Herod nih khan thah na dawi colh. A chuah sin bak khan dawitu a ngei colh i rian tlawmpal a hun ṭuan ah hin a tak in a nunnak a hung liam kha si. Hi nawlbia pahra, thukam pahra, tisa rung can i minung ai cannak kong kha kan vun pehtonh khawh cang a si siah cun Jesuh rianṭuannak kha tawi tein kan vun zoh ta hmanh lai i na Bible kha vun kau ta hmanh. Mathai khan vun kau ah cun a ṭha lai deuh te ko lo Atu cu Mathai kan phan cang mu. Mathai kan phan i Mathai kha vun zoh law. Mathai dal khatnak caang khatnak vun zoh ta law. Mathai dal khatnak caang khatnak ka chimmi a hmaannak kong tete vun piah ta ka duh i Mathai dal khat caang khatnak te kha vun zoh na vun zoh ta kho maw? Ho dah rel kho? Abraham i fapa, David i fapa, Jesuh Khrih i suahkehnak cabu. Kha Jesuh Khrih chuahkehnak ca ṭial tikah Mathai hi Mathai hi mi zeidah si tiah cun Jew mi a si. Cun Mathai nih ca a kuatmi hna hi mi zeidah an si tiah cun Jew mi an si ve. Jew a simi Jew ti cu nan van theithiam ma? Jew ti cu Israel ti ka chim duhnak si maw? Israel Jew a simi nih Jew a simi Mathai nih Jew a simi Jesuh kong kha a mipi Jew mi hna sinah a ṭialmi cakuat ca a si Mathai hi. Jew a simi Mathai caṭialtu pa hi Mathai Jew si. Ca kuatmi hna mipi zong hi zei? Jew. Ho kong dah ṭial? Jew Jesuh kong a ṭial. Jew a simi Jesuh kong a ṭial tikah zei a sinak kha dah a ṭial tiah cun Jesuh siangpahrang a sinak kong kha a ṭial. Atu i nan kong i ka chim cuahmahmi pa Jesuh hi Jew nanmah miphun pawl i siangpahrang kong ka chim. A thawhkehnak cu hin a si a ti. A thawhkehnak kong kha zei na thawk tiah cun ho fapa ti? Abraham fapa cun ho fapa? David fapa tiah a ti. Zei ruangah dah Matthai nih hin Jesuh thawhkehnak kong a chim tikah Abraham in a thawk hnga? Zei ruangah dah Adam in a thawk hnga lo? Zei ruangah dah a Abraham fapa, David fapa tiah a thawk ti hi Baibal ca a kher deuhmi ca cun sullam ngei taktak mi si. Mah caang hnih te hi mah caang hnih te cu Matthai dal khat caang khatnak hi crusade tuah u selaw zarh khat tuah ding khi si hnga. I zeiruang dah Abraham fapa tiah Matthai nih a thawk tiah cun Pathian nih Jesuh kha Abraham sin a rak kam tikah zei cotu a ti? Rocotu a ti. Rocotu timi min cu zei min a si kan ti kha? Siangpahrang a ṭuan lainak min a sinak kha Matthai nih khan Matthai dal khat dal khatnak ah a vun nolh ṭhanmi hi si cu. Cun a pahnihnak a vun fehternak ah David zeiti? David fapa tiah a ti. A mak tukmi cu Israel nih hin Saul siangpahrang kha hmasa bik an ngeih. Cu dih hnu ahodah an ngeih? David ti an ngeih. Cu dih hnu ah zei? Solomon tiah 40 ti an ngeih i hlanlio siangpahrang paohpaoh hi an pale min paohpaoh in an fale kha min kal dih ding si. I Egypt siangpahrang paohpaoh khi Egypt siangpahrang cu ho si? Pharaoh. Pharaoh. Egypt siangpahrang Pharaoh si. Pharaoh, Pharaoh, Pharaoh ti na rel tikah Pharaoh kha pakhat lawng maw um rua tiah ruat dai ci. A pa Pharaoh si ahcun a fa zong kha ho? Pharaoh. Mah cu a vun changtu zong kha zei? Pharaoh. Hlan lio cun siangpahrang a simi fale rual kha siangpahrang lung ah phio khawh si lo. Zeitindah an rak ṭhing tiah cun tahchunhnak ah keimah siangpahrang si ning law ka thang na ka chiat ka theih paoh si ahcun kan lak lai kan thah colh lai. Keimah duhlonak nainganji meeting a tuah ti ka theih si ahcun makhan ah a taiwai vialte kha an hngawng ka pheh dih lai. Siangpahrang hi a teihkhan party rak ser ngam lungruah a si lo. Siangpahrang a ṭuan cang hnu cu a pa ṭuan cang hnu cu a fa a zei colh lai? A ṭuan colh lai. A fa ṭuan cang hnu cu a ṭuan colh lai. A fa an chan chung bak khan chan tam tuk siangpahrang hi pe si. Ma cu bayin siangpahrang a si a rak tuknak. Cucaah Pharaoh hi pei zeidah um tampi an um. Egypt siangpahrang paoh khan min ah zei dah si dih? Pharaoh. Makhan na philh lo ding ah min hman ning kong mu. A pa Pharaoh si caah a fa zong kha zei? Pharaoh. A fa zong kha zei? Pharaoh. Egypt siangpahrang paoh kha an min ah zei dah si dih lai? Pharaoh. Cu bantuk cun Israel siangpahrang hi ho si awk dah si? A hmasa bik min kha hman awk si lo mei? Asinain Saul hi Pathian nih a rak pekmi hna si loin Pathian teihkhannak in siangpahrang an rak halmi si. Na vun fiang ko lai. Samuel nih ram a rak uk lio ah Samuel nih ram rak uk i Samuel kha san an rak piah hnawh. An rak piah hnawh i Bawipa Samuel aw rumro theih i Samuel nih Pathian aw hei ngei. Mah cu Pathian aw an vun kan chimh ning paoh kal hi kan vuai tuk ve cang i kan pawngkam i miphun ramdang bantukin siangpahrang kan duh ve an ti. Samuel nih Pathian a chimh i Pathian nih zei a ti? Samuel na ngaihchia hlah, nangmah an in hlawt si lo, keimah an ka hlawt a si caah siangpahrang va kawl piak hna law va thim piak ko hna ti Saul a chuakmi ka si. A sullam cu Pathian nih a za tiah a pekmi hna a si lo. Pathian nih a za tiah a pekmi hna cu Saul rian a ṭuan lio cuama Pathian nih ahodah thim? David kha thim i cucaah cun Tamaya ah cun Saul in siangpahrang a si nain thlarau lei in siangpahrang hmasa bik cu ho? David kha si. Cucaah David i a chung a chuak hnga dingmi fapa rocotu cu ho? Ho si? Jesuh cu Jesuh nih min tampi a ngeihmi lakah a min pakhat hi David ti si. Jesuh nih min tampi a ngei i a min tampi lak a min pakhat cu zei? David si. Zei ruang dah Jesuh i a min cu David a si tiah cun a pa ṭhutnak hi a ṭhu hnga dingmi si. Zi Pathian nih David siangpahrang pa thawhmi cu na pennak le na siangpahrang ṭhutnak hi a dong lai lo ee ti. A dong ma dong lo? A dong ma dong lo? David siangpahrang pa ṭhutnak cu a dong ma dong lo? A dong ma dong lo? Dong he. Kum za dah dong 40 ah dong cu a dong cang nain Pathian nih bia kamhmi cu na siangpahrang ṭhutnak a dong lai lo tiah a pa David sinah bia kamhmi hi amah David nih a vun hrinmi Solomon nih a vun chan ka si loin David chung na chuak te hnga dingmi ho Jesuh nih ngol loin ram a run uk lainak kong a phuan chungnak Pathian biakam kha si. Cucaah Matthai nih Jesuh chuahnak kong a chim tikah ho fa ti Abraham fapa cun a vun changtu a ho Israel siangpahrang i Pathian nih a ti hmat piomi a pek hmasa bikmi siangpahrang David i zei fapa tinak kha si. A vun thiang ma? Cucaah cun atu i kan hrawmhmi hna Pathian biatak hi Bible dang nih sport tampi a pek i a hmaannak kong kha tete tlawmpal te mun piah ka duh bia khi si. Cucaah Matthai Jew a simi pa nih Jew mi sinah Jew a simi Jesuh kong a chuahkehnak kong a ṭial tikah zei na thawk? Abraham fapa, cun tah ho fapa? David fapa tiah thawknak a ruang cu siangpahrang ro, siangpahrang ṭuan dingin fapa a kamhtu a rak kamhmi Abraham in a thawk. Israel siangpahrang i Pathian nih a hmasa bik a ti hmanh a piomi David fapa tiah thawknak hi Jesuh siangpahrang a ṭuan lainak min a si ti kha vun langhter ta ka duhmi a si. Kha Matthai kha vun kal law Jesuh nih cun cuticun rianṭuan hram ai thawk i Matthai vei kha van zoh ta hmanh dal thumnak kha van zoh ta law Matthai dal thumnak ah khan hodah thawngṭha chim? Hodah thawngṭha chimtu si? John, John na ti lai maw? Johan na ti lai maw? Jesuh cu Jesuh cu siangpahrang a si caah siangpahrang cu zeidah ngaih phung si? Lamkaltu. Lamkaltu ti cu khi zei nan ti hnga tahchunhnak ah nanganji tama nih me a kawl tikah khin zultu a ngei peng. Tahchunhnak ah vunci nei cuh ding a si si ahcun nangmah kha khuate kip ah kal i me va hal phung si lo. Tahchunhnak ah Jaden hi kan ram ah vuanci choh vuanci ai cuh ding a si cun a tapeh ka si lai i khua kip ah ka kal lai Jaden kong ka va chim lai. Nang kha cu inn an um ko lai. Nang vak tuk phung si lo. Hodah vak lai? A kuzale pawl khan vak lai. Me kha kan va khawm le. Jaden cu a za tuk si. Pingyai zong ah fel bak mi si. Amah me peu tiah na ca khan a kuzale pawl nih khuate kip ah khan zeidah ka kawl lai? Me kan kawl lai. Kha kha an cu bawi ṭuan ding sa bawi ṭuan ding kha va phung si lo. Tamara a ṭuan ding mi kha va si cun a ca an re tam tuk. Kan nih pawl a tape pawl tu kha ho nih ti duh lo pawl kha kan va kha tabo ah khan Cu ma vuanci cho ṭuan ding tak lo. Eh, Jesuh cu zei si cun siangpahrang ṭuan ding si caah amah kuta in khan ka kip ah a pennak kong a chim lo. Hodah a ngeih? Lamkaltu tapeh a ngei i a tapeh cu ho? A min ah John a si. John nih thawngṭha chimmi cu Jesuh ca i kalnak hnga ding ca lamsialtu zeidah ka si ti? Aw pakhat ka si ee ti. Zeitluk in dah John nih hin ai hmetter ti cun aw pakhat ka si ee ti. Aw timi cu ko tlau si mei. A di. Aw cu upat awk zong lo zei zong makha aw sawsawh kha ka si ti. Ramcar i au sawsawh mi zeidah ka si ti? Aw ka si ti. Jesuh nih introduce a tuah ve mi pa kong hi nu hrin vialte lakah a ngan cemmi si ee ti hi. Zeiruang dah mi ngan cem a si cun siangpahrang kalnak ca i lam a sialtu pa si caah Jesuh nih nu hrin vialte lakah mi ngan cem si ti. Amah le mah cu in zai tuah tikah zeiti ramcar i a au sawsawhmi aw ka si ee ti. Amen. Mah cun Pathian minung pawl an i hmuh ning hi fian a hau ngai rua te ka rua hi. A thu in evangelist pawl hi kan i ralrin cu biapi taktak, biapi taktak pastor zong Pathian nih a vun hman deuh sual hna cun thlarau ka sang ciammam i kha ma cun cun zatlan siseh khi Pathian nih si tung lomi ca i thil tam tuk chim kha hnahnok le luri si. I John nih khan lamkaltu a ṭuan piak i Jesuh ca lam a kal piak i lamkawi timi sullam cu kan thinlung a ṭhat lonak sual thinlung kan kennak rak remh piak kha lam remh a ti duhmi cu si. Cu lam a kawimi vialte a remh i a din hnu lawnglawng ah Jesuh kha kan lai pennak a derh lai tinak khi si. A va ka lei rian tampi a ṭuan hlan ah Herod te innchungkhar khar ah khan a lut. Herod cu zeitindah piahtana ngeih le cun a naupa nupi kha a zei? A chuh. A naupa Philip nupi kha a chuh i hmunkhat te khua an sa. Mah kha John nih khan a ti, na naupa nupi na chuhmi na pek ṭhan awk si tiah a ti. I a bat tik a phak tikah a nupi nih simanking a suai i John hngawng kha an zei an cik i dar kho in an nufa te an nufa khan na pek hna. A tawi zong ka chim si cun John nih hin Jesuh ca lam a kalpiak i ni tam zong a kalpiak kho lo. Tlawmpal te vun kalpiak i innchungkhar khar a lut i an dik lonak kha a vun chim i a hngawng an zei colh? A hngawng an cik colh. Zatla na dih. Cucaah Jesuh kha zeidah a ngeih ti lo? Lamkaltu a ngei ti lo hi. Hi a lamkaltu pa nih hin zei bia dah chim tiah cun Matthai dal thumnak kha van zoh ta hmanh. Matthai dal thumnak caang hnihnak kha caang hnihnak kha van na van hmu kho ma? Matthai dal thum caang hnihnak kha nan sualnak kha i ngaichih u, zeicahtiah van pennak cu a zei cang? Ah, the kingdom of God is at hand ati. At hand timi cu vun ka zoh ta hmanh law tikhan kum i at hand timi cu ka Bible le ka mithman hi at hand an um hihi hi at hand ti si. Na mun thei thiam ma? Ka hei bat i ka phak khawhmi kha the kingdom of God is at hand. Anai cang cun kut banh khawh bak an Pathian pennak cu a si cang e ti. Cu John nih Pathian pennak a nai tuk cang a timi kha ho khi dah si tiah cun Jesuh kha chim duhmi si. A fiang ma? Jesuh khi Jesuh cu pennak i zei ṭuantu ding dah si? Siangpahrang ṭuan ding si caah Pathian pennak cu a te cang khoika dah phan cang ti? Ka kut tongh ka kut i ka hei banh khawhmi ah khan a phan cang. Cucaah cun nan thinlung vialte kha mertak nan sual i ngaichih dih tiah John nih thawngṭha chim tlawmpal ah a hngawng khan zei an cik. Ho nih dah hngawng an cik tiah cun Philip nupi Herod a vami pa Philip nupi le a fanu te le ralkap pawl kha an i ṭuai i a hngawng an tan. Hngawng tantu taktak te a khan cu a nupi si. Puanzar phen i rian a ṭuantu cu a nupi. A fanu nih zei hngal lo khan a lu cu va hal. A tantu taktak cu ralkap, a min a petu pa kha ho? Herod. Mah vialte lutantu phuaih li ah hin te a khan cu a nupi hi si. Ha, sualnak kong cu takhan zatlan va dong rih phot selaw. Jesuh nih John nih a lamkaltu pa nih a chimmi cu Pathian pennak cu a zei cang ti? A nai cang ti a ti. Cu Pathian pennak kong a nai cang ti a timi kha ho sinah a rak chim cangmi kan si cun Moses le Israel mi hna sinah Abraham sinah rak chimmi Kanaan ram an luh lai i pennak pennak rak ti lengmang mi kha na vun theithiam ma? Nawlbia pahra in thukam pahra in nawlbia rak bia rak kam hna i Pathian pennak chung nan luh khawh nakhnga ding caah ka bia kan pek hna lai, nan thlun thei kei maw a timi hna biakam kong i Kanaan ram an va luh laimi Pathian pennak kong kha John nih khan a vun chim ṭhanmi si. Na vun theithiam ma theithiam lo aw? Na vun na vun theihthiam ko lai dah tiah ka ruah i theithiam khan co phat sehla. Zoh lo hika hin Kanaan ram um kha mu hi. Hi Kanaan ram hi hi khan Abraham rak um kha. Abraham sinah khan Pathian nih zei ti tiah cun mah Kanaan ram kha zei ah kan pek lai ti? Ro ah kan pek lai ti. Ho nih dah co lai ti? Na fapa nih a co lai ti. A fapa cu ho? Ro cotu nih a co lai. A fapa ro cotu cu ho? Jesuh si cu. Abraham sinah Pathian nih ro cotu le ro a rak kamh. Ro a timi kha zei dah si? Pennak. Cu pennak cu khuazei ram dek lai? Kanaan ram. Fiang ma? Cun maka kha Abraham te Abraham cu Kanaan ram cun a thi i a fale vialte kha khoika dah an zam dih kha? Egypt ah an zam. Egypt khan Bawipa nih a hun kirpi ṭhan hna tikah khoika dah luhpi ṭhan hnik hna? Kanaan ram ṭhiamṭhiam ah khan a luhpi hnik hna. Kanaan ram chungah sunglawi tein nan um khawh nakhnga ding ca tiah Kanaan ram hmang loin zeiti ka pennak tiah ti. Ka pennak tiah timi kha zei kha a si? Kanaan ram ṭhiamṭhiam kha si. A fiang ko lo mei? I Kanaan ram an luh khawh nakhnga ding caah zei in dah bia an i kam? Thukam pahra in bia an i kam. An va lut. An va lut i thukam pahra kha caan saupi an zulh nain a donghnak cun tesa an va pho tikah Kanaan ram khan zei tak ṭhan? An zei tak ṭhan? An chuah tak ṭhan. Atu cu Kanaan ram i an luh khawhnak ṭhan hnga ding caah khan ho kong dah Isaiah nih a chim cang? Jesuh kong a chim. Kanaan ram a luhpitu hna hmasa bik kha ho si? Joshua nih a luhpi hna i Joshua nih a luhpi hna khan Kanaan ram kum saupi an um nain an chuak dih ṭhan. An chuak dih ṭhan i An luh ṭhan khawhnak hnga ding caah hodah ra ṭhan? A dang Joshua ra. A dang Joshua ka ti duhmi cu Jesuh kha ka chim duhmi si. I Jesuh nih khan Jesuh cu siangpahrang si. Hihi Kanaan ram ah a chuak cu amah Jesuh kha. Kanaan ram ah chuak i kha John kha van zoh ta hmanh John dah kha ah John kha na vun Bible ka kip kau pi zong kha nan lung a vai vuan na ti khi ka phang hoi. John kha van zoh ta hmanh. John dal khat caang 11nak kha John dal khat khan vun hmu kho maw? Kha vun rel ta hmanh zaangfahnak tein. John dal khat caang 11nak aw thawngṭha John kha. Amai ram ah ra i Kha amah ram ah a ra timi cu ho dah si tiah cun amah a timi kha Jesuh cu ho ram ah dah ra ti? Amah ram ah. Amah Jesuh kha ho ram ah dah chuah? Amah ram ah ra cu amah ram ah ra cun vun rel rih hmanh. A mi pawl in an pom lo. Kha amah ram ah a ra i a mi pawl nih an pom lo. Amah ram a timi cu zei ram? Kanaan ram. A mi pawl a timi cu zei? Jew pawl. Jesuh hi zei miphun a si? Jew miphun. Jew miphun a si. Amah nih a co dingmi a ro ram ah khan a chuak nain a uk hnga dingmi Jew pawl nih khan an rak cohlang lo ee ti. Na vun thiam ma? Cucaah cun hika hin Egypt ram kha an rak chuahtak i Egypt ram an chuahtak hnuah ho nih dah Kanaan ram ah khan a luhpi hna? Ho nih? Joshua. Kum saupi an um i siasal in tesa an pho i Sabbath kum an ulh lo caah Kanaan ram khan an zei ṭhan dih? An chuak ṭhan dih. An chuah ṭhan dih hnuah cu pennak ram in luh ṭhan khawhnak hnga ding ca hodah ra ṭhan? Jesuh. Cu Jesuh nih cun zei kong dah chim ti cun Jesuh cu siangpahrang a si caah Jesuh nih hodah ngeih te cun lamkaltu a ngei. A lamkaltu John nih khan zei kong dah chim? Zeidah nai cang ti? Pennak a nai cang te ti. Pennak a nai cang a ti. Pennak a nai cang ti cu uknak a nai cang tinak si. Ho uknak? Jesuh uknak. Jesuh uknak a nai cang ti cu hi khan John a um i khoika dah Jesuh cu um? A pawng te ah khan a um. Mah cun Pathian pennak a nai tuk cang i nan ni ngaichih a si siah cun cu pa nih cun a pennak a derh colh lai. Nan i ngaichih lo siah cun a zei lai lo? A derh lai lo tinak khi si. Kan hun thiam ma? I cucaah cun hika pennak thawngṭha kan ti lengmang mi hi biakam thar thawngṭha si loin biakam hlun Abraham sinah le David siangpahrang pa sinah le Moses le Israel mi hna sinah Pathian nih bia a rak kamh ciami thawngṭha hlun khi si ti kha chim ka duhmi si. A fiang ma? Ni na na caah vung ṭhu san lai lo ti ka hngalhnak cu zei si tiah cun kannih kan ram ah cun pennak thawngṭha ti kha a leng tuk. Pennak thawngṭha leng tuk i nihin ah hin khamhnak thawngṭha kan ṭul nawn lo. Pennak thawngṭha kan ṭul sawn timi kha kannih Laitlang ah cun a lar taktak. Tahan hrawng le bang ah khan vung kal atu i Tahan nan chuah tak sau cun Tahan nan um lio hrawng ah nan nih cu ai pum phun zong nan rak si tuk maw si tuk lo maw ka hngal lo. Nan vai pum zong khan san piok pi hrawng hra khan nan rak si lio kha si kaw atu zeihmanh nan theih ti lo ca si. Tahan nan nu le nan pa nih hin zeitin nan hmuh ti oh atu cu pennak thawngṭha aupi caan si ti an ti. Khamhnak thawngṭha cu ṭul nawn lo pennak thawngṭha aupi caan si. Pennak nun pennak nun ti an ti. Mah kha kha te khan na vun theih a si cun oh ai palh ning zia khan na vun theih khawh hnga. Asinain kha bantuk cawnpiaknak dik lo na theih bal ve lo si ah khan cun ka chimmi hi ziang saw cu cu na ti ko lai. Eh kha zei khom manh selaw na thinlung na ruahmi paoh kha i ruat phot ko law. Mi thinlung hngalh dih cu har tuk i Pathian nih khan a kan set lo a ṭha ngai. Kha John cu an thah i John an thah dih hnu ah khan na Bible ca kha van zoh ṭhan law Matthai ah khan kan kir ṭhan lai. Matthai ah kan kir ṭhan lai. Matthai na kir maw? Kha zeitik ah dah Matthai dal thumnak ah khan John nih thawngṭha a chim ti. A chimmi thawngṭha cu zei thawngṭha dah si? Zei thawngṭha? Zei thawngṭha? Pennak thawngṭha chim ti. John nih chimmi kha zei thawngṭha? Pennak thawngṭha chim. A vun thih hnu ah khan Matthai dal li kha vun zoh ta hmanh u. Matthai dal li kha vun zoh law Matthai dal li caang khatnak na rel si ahcun Jesuh kha caang khatnak te kha vun ka rel piak ta hmanh. Cun Jesuh cu khuasia lal i thlen tuar dingin thlarau in ramṭhing ah a hruai sal. Aho nih dah Jesuh kha ramṭhing ah khan a hruai? Ho nih? Ho nih na hruai? Thlarau Thiang nih Jesuh kha ho nih rak tukforh dingin? Satan nih rak tukforh dingah ho nih dah hruai? Thlarau Thiang nih Jesuh kha ramcar ah rak tukforh seh tiah a ti. Jesuh hi zei ruangah dah ramcar ah kal? Jesuh ramcar kalnak kha zei ruangah? Rawl ulh ah si maw? Rawl ulh ah kal maw? Ha? Jesuh hi rawl ulh ah a kal maw? Na Bible ca kha ṭha tein van rel, ṭha tein fiang tein. Zeiti ruah dah kal Jesuh hi? Satan nih rak tuk forh seh ti ruah ah a kalmi si. Rawl ulh ruah ah kal lo, thlacam ruah zongah a kal lo. Nan cuti ka ti tikah rawl a ul lo ka ti lo, thla a cam lo ka ti lo. Nan a kal hnawhmi kha Cathiang nih zeiti? Satan nih rak zei seh? Rak tukforh seh ti ruah a kalmi si. Bible ca nai deuh van rel la ṭha te ka ruah i amah ka kha evangelist pawl nih an duhmi cu Jesuh bak khi ni 40 le zan 40 rawl ulh bak ah ramcar ah kal an ti. Kei ka Bible rel ning le hmuh ning kha tlawmpal te ai luai deuh ma ta khan nan vun ka bawm kho maw ti bik si. Ka cu Bible kha Bible ning te khan si khawh chung khan kal kha ṭha rua te khan ka ruah e. Jesuh ramcar ah kal i ho nih dah kalter? Thlarau Thiang. Zeiti ruah ah Satan nih ciap cikcek tein rak ṭhua seh, rak tukforh seh tinak caah khan a kal. Amah belte cu ramcar va kalnak ahcun rawl zong ul ko lai, ti zong ul ko lai, thla zong va cam ko lai. Jesuh cu thla cam pengmi si tikah thla cam hrim ko lai. Ramcar si tikah rawl zong cu va ul taktak a donghnak ah a rawl a ṭam a ti hal ti kan hmuh tikah rawl a ul ko lai. Sinain a kal hnawhmi kha rawl ul le thlacam ah sama aw ti te kha ka van lak duhmi kha si. E rawl ul le thlacam kha ka vun doh rumro kha si loin hihi rianṭuan hram ai thawknak bak hi a tuah hmasa bikmi si. Mah ah hin Jesuh nih vawlei a run chuah hnawhmi cu a pennak derh ding khi si. A pennak a derh khawhnak hnga ding caah cross i a thih dih hnuah pennak chung i siangpahrang ṭuan ding kha Bawipa nih a timhtuahmi a si nain Satan nih a nun chung vialte kha thah ai tim nain a that kho ti lo. Atu cu Jesuh khika pawng te a dir cang te cun cross pawng te a dir cang. Cross pawng te a dir cang caah Jesuh nih ai zuam rihmi cu mihi cross hi ṭhial piak Satan nih ai zuam. Mah cross hi ṭhial piak ai zuam i mah cross a ṭhial piak a si siah cun Jesuh kha ho nih dah tei lai? Satan nih a tei lai. Jesuh kha cross cung a thih siah cun ho dah thi lai? Satan a thi lai. Jesuh thi Jesuh cross cung a thihnak hi ho thihnak dah si? Satan thihnak. Zoh law biakam hlun ah ramcar ah khan mi vialte kha zei nih dah rak cuk hna kha? Rul nih rak cul rul nih rak cuk hna i Moses kha Pathian nih bia ruahmi cu dar rul ser law ti rul kha dar in ser law mah cun a zohmi paohpaoh khan dam lai tiah ti dar rul a sermi a zohmi paohpaoh khan zei damnak na hmu. Hodah dar rul hodah cross cung i khenh dingmi cu si? Cross cung i khenh dingmi a ho? Hodah cross cung i khenh dingmi a ho? Biakam hlun ei ah in darul a sermi ah cun cross cungah thah dingmi ho? Satan thah dingmi si. Nang a caan hung phak tak tik tak ah ho dah thi? Jesuh. A sullam cu Jesuh a thihmi hi Satan nih a chuahpimi thihnak kha a kan inpiaknak si. Jesuh cu thi hmanh si lo, ho thi he dai law, amah Satan thi ai lo ti kha vun langhter ka duhmi si. Na vun fiang ma? Cucaah kannih nih cun Jesuh a thi ee kan ti nain ho thihnak dah rak si? Satan thihnak rak si. Zeiruang dah Jesuh thihnak cu Satan thihnak a si tiah cun Satan nih a chuahpimi sualnak man thihnak a simi kha nih dah in Jesuh nih a in. Cu cham i tei piak a si khawh nakhnga ding caah hotu dah kai? Jesuh a kai. A taktak cu ho kai ding khin a si? Satan kai ding khi si. Satan kai ai ah khan ho dah kai? Amah Jesuh kai. Jesuh a thihnak kha ho thihnak dah si? Satan thihnak a si ti kha na vun philh lo ding khan ka vun duhmi si. I vun lak ta ka duhmi cu Jesuh kha Satan nih zeidah a tukforh ti cun a thlem a tukforh lengmang a donghnak bik ah zeidah ṭhial piak a tim ti cun cross kha ṭhial piak a tim. Zia cross cung i va thih hnu i siangpahrang ṭuan cu na duh thil pakhat te kan hal le kul law ka bia law ti ka bia law vawlei pennak vialte atu pennak pennak na tim vialte khi free in kan pek ko lai tiah ti a donghnak ah Satan kal tiah ti fak piin a ṭhawl. I Satan nih a duh bik cemmi cu zeidah si cun zeidah duh bik cemmi si? Zeidah duh ve? Biak a duh. Minung nih a sertu Pathian sin i a pek khawhmi vialte a sang cem a pek khawhmi cu biak khi si. Atu cu kan ram tukthahnak a hung phan i tahchunhnak ah misual le misual maw si lo sile misual nih an in thah hnik siah cun na zei lai? An in thah hnik bak a si siah cun na zei lai? An in thah hnik a si cun thah an in timh siah cun na zei lai? Ti te na ti le na biak ko lai. Ka bia an ti lai lo na na zei ko lai? Na biak ko lai. Thah an timmi misual popo kha na zei lai? Na biak lai. A sullam cu ka zeizong vialte upatnak kan pek. Ka nunnak ka zuah ko tiah na biak ko lai. Biak hi minung nih kan pek khawhmi vialte lakah a man a sang cemmi cu biak ka si. Mah kha Pathian kan pek ding cu si. Thaizing Pathian kan bia lai kan timi zong mah kha Pathian kan pek dingmi cu si. Mah kha Pathian kan pek dingmi Pathian kan biaknak kha ho nih dah duh tuk ve? Satan nih duh tuk i Jesuh kha zeihmanh kan hal lo a biak te vun ka bia ta law na ka biak i na ka upat i cungah na ka cawi seh cun pennak vialte vawlei pennak hi keimah ta si kan pek dih lai ti. Atu lawlaw si vawlei hi ho kut ah dah um? Satan kut ah. Mah cu mino vialte kan design khuachia design bantuk kan um te hna hi ai kaih tuk mi si. Ai kaih tuk mi si a ruang cu amah pennak ah khua sami kan si caah amah minung na si ahcun na design na setup na umtu ning vialte hi dawh te yuyu ta ta te um ko lo khan ti vun zoh lau lengmang in a sam na tuahmi ah Facebook ah a vung langmi cu pakhat pa a lei kha a cheu kha a lei cheu bak nan hmuh lo ma a lei cheu a hnar vialte kha a riam dih a hnakhaw a riam dih a cal khan zeitin dik a daw bik ki hna chuahter kha mah kha zei de si te cun Pathian zomhtaih serset vialte lak i zomhtaih serset bak khi si. Pathian nih dawh te a sermi kha zei muisam keng khin dah ai tuah te cun Satan mui ah khan ai khen. Mah kha Pathian zomhtaih serset a zik bak khi si. Kan pum te hna hi dawh le ningcang tein chiah ding hi a rak biapi ngai Pathian minung hna nan no lio caan ah na pum saduh ning le a sa nan ti ning paoh hin um duh lem hlah cun Thazaang pate pek kan duhmi hna cu minta na zoh lai i a saṭa ngai na ti lai a thil thuam ai kaih ngai lai ti va i cawk ve duh hlah. Na pumrua nih a hnit lo ahcun mah kha a zoh a chia. Capo cu mah kha thim chimh kan duh hna nan nih ramdang um nan si caah mu phaisa ka ngei tiah mi mi nih ai tuahmi paoh kha ai a mawi dan cu ti va i ti duh te hlah. Ku a ṭhuan e ku si de khi kanmah le kan khap te kan i tlakmi te cu yu yu yin yin te kha caan sau bik a khan ko. Khi nei ti tuk ve si cun na muisam nih a va phak ṭung lo ah khan cun na hnulei kan in zoh ding kan khuaruah tam. Pakhat chim kan chim hna budget zong a tet ta sawn. He kha ka vun chim lai i Jesuh cu amah pumpak bak khan thawngṭha chim i thawngṭha chimmi thawngṭha cu John nih a kaltakmi a tantakmi zei thawngṭha dah chim? Pennak thawngṭha si. Ho zong nih dah pennak thawngṭha chim? Amah Jesuh zong nih zei thawngṭha dah chim? Pennak thawngṭha chim. Hi pennak thawngṭha hi ho sinah dah Pathian nih rak kamh cang cun Abraham sinah le David sinah Moses sinah le ho sinah David sinah a rak kamh ciami thawngṭha ṭhing kha thawngṭha ṭhing ka ti maw? Biakam hlun an rak chim ciami kha ho zong nih dah nolh? John nih a nolh i ho zong nih dah nolh ṭhan? Jesuh zong nih a nolh. I Jesuh nih a vun nolh tikah Jesuh cu vawlei cungah khan a vak i tin a vak i a chimmi thawngṭha keimah hi pennak chungah siangpahrang ṭuan ding ka si tiah a ti hna i cu a ti hna nak ah cun khuaruahhar kha thil phunphun a tuah, mithi thawhter, mizaw a damter, cu khuaruahhar a tuahmi khan a chimmi thawngṭha kha a fehter. Hal kan duhmi hna cu Jesuh cu Galilee ah khan mi vialte lakah ai chok ti a vak cang. Zei thawngṭha dah chim? Zei thawngṭha dah chim? Pennak thawngṭha chim. Asiahcun khamhnak an hmuh khawh nakhnga ding ca zeidah zumh a hau? Ha? Jesuh kha a tlong cang. Tahchunhnak in keimah hi Jesuh hei si ning law nan lakah ka vak i pennak thawngṭha cu kan chimh hna. Nan ka hmuh a tongh zong in nan ka tongh ti mithi zong ka thawhter changreu zong ka karhter ti khi va si selaw cu Jesuh a kan len lio i khamhnak an co khawh nakhnga ding caah ahodah an zumh a hau? Ahodah an zumh ha? Zeidah an zumh a hau? Jesuh cu an hmuh cang ti an tongh a karhtermi chang zong khan ei hei ti ko sih. Mah lio Jesuh taksa nun lio ah khan khamhnak co a duhmi nih a zei an zumh ah dah ho an zumh ah dah khamhnak an co lai ti kha hal kan duhmi na si. Ho dah an zumh lai? Ho dah an zumh a hau? Ho dah an zumh a hau? Jesuh an zumh a hau ti. Jesuh an zumh a hau i Jesuh an zumh tikah a sinak man zumh lai maw a zeidah an zumh ṭhan lai? Zi hi Abraham nih Jehovah Pathian a zumh tikah a zei kha dah zumh? Ha? A zei kha dah zumh? A biakam bak te kha zumh. Jesuh an lak ai chawh leh ve i thawngṭha chim lio ah khan a zei ho khat an zumh ve awk si? Jesuh an zumh ve awk si. Jesuh an zumh tikah nuthiang a hrinnak kong kha man zumh lai maw? Joseph fa si lonak maw? Ti bantuk a zei khat an zumh lai? A zei khat ah an zumh lai? Amah zumh top mei am. Mizo le ma zumh top mei ti cu bia hi a dih kho ve tak nain a hmaan lo ah khan cun kha Moses nih Pathian Jehovah Pathian a rak zumh tuk pah khan a zei kha dah zumh tuk a Pathian sinak kha ma si maw a biakam a zei kha dah zumh a biakam Adam nih Jehovah Pathian a zumh ah khan a zei kha dah zumh a biakam Jesuh a ton len lio ah Jesuh an rak zumh tikah a zei kha dah zumh ve hau Jesuh nih a zei mi hna bia a kamhmi hna Jesuh biakam an zumh a hau Jesuh zeidah an zumh a hau? Biakam. Jesuh nih bia a kamhmi pakhat te um. Mah cu te cu kan hal hna i zeidah Jesuh nih rak ton len lio ah bia rak kamhmi hna si? Ha? Jesuh kha thawngṭha rak chim a pennak kong rak chim nakan bia a kamhmi pakhat te um. Zei ha? Luatnak te. Zeidah bia rak kamhmi hna si? Ha? Zungzal nunnak. Ha ṭha tuk. Mah bia nun ka leh kha kai lawm tuk. A phi chuak lak kan i hal si cun khua zong kan dei sual lai. Mei hi kan rak i palh khi kan rak khen tawn lomi si. Jesuh taksa rak ton len lio ah hin tahchunhnak ah Jedin hi Jesuh rak si selaw ei Jesuh kan zumh tuk tiah a ngah lo. Zumhnak cu mithmuh le kuttong ah si lo. Zei ah dah zumhnak cu si? Mithmuh le ka kut a tonghmi a din lei ah khin a si hau. Jesuh cu ka zei cang, ka hmuh cang, ka tongh tikah amah pi kha zumh a ngah lo. A fiang ma? Na vun fiang ma? Zumhnak cu zei pin ah khan dah si peng? Kan hmuhmi a pin lei le kan kut nih a tonghmi pin lei ah khan si. Atu cu Jesuh cu a hlan ah cun Moses le Abraham le Biakam Hlun zumtu nih cun hi Jesuh rat lainak kong khan rak zum i an hmuh lomi khan zumh tikah a hmaan ko ti. Atu cu kha bia rami kha zei dah ai can cang? Minung ai cang cang i minung ai cangmi an kut zong an tongh khawh rawl ei ve mi pa kha aw Jesuh nangmah maw Jesuh kan in hngah mi na si kan zumh ti a ngah lo. A ruang cu zumhnak cu khika pin ah dah rian a ṭuan mi si. Mithmuh pin lei ah le kuttong pin lei ah a si caah Jesuh an zumh tikah zei a phi? Khamnak. A khamnak. Vancung Jesuh nih a ton len lio bia rak kammi hna pakhat a mi bia kammi hna cu zei dah si tiah cun kei cu Messiah ka si tiah ti hna. Mi hi Jesuh a ton len lio i bia rak kammi hna si. Zei dah si? Messiah. Messiah ti cu Hebrew holh a si i Greek holh cun Khrih ka si tiah ti. Messiah ti le Khrih ti cu ai khat. Messiah ti le Khrih ti cu hihi Hebrew holh si, Greek holh si. Messiah ti le Khrih ti nih a sullam cu zeitinak dah si ti cun chiti thuhmi tinak si. Biakam hlun ah minung pathum chiti an thuh hna. Pakhatnak ah no. Pakhatnak ah tlangbawi kha zei nan ti caw? Ah, pakhatnak ah puithiam, a pahnihnak ah siangpahrang, a pathumnak ah prophet khi zei nan ti caw? Ah, prophet si ko te kha. Biakam hlun ah chiti an thuhmi hna hi minung pathum an si. Ho le ho? Puithiam, siangpahrang le prophet hi chiti an rak thuhmi hna an si. Jesuh nih kei cu Messiah ka si tiah a bia a kamh hna mipi kha mu. Kha kei cu nan caah Messiah rian ṭuan dingmi ka si a ti hna. A fiang ma? Messiah rian ṭuan dingmi ka si timi sullam cu nan caah tlangbawi ka ṭuan lai, nan caah prophet ka si, nan caah a rauh hlan ah zeidah ka ṭuan lai? Siangpahrang ka ṭuan lai tiah bia a kamh hna. Mah kha a tawi zong in thil pathum a kamh hna nak kong kha zeitin chim? Kei cu Messiah ka si tiah a ti hna. A fiang ma? Mah kha Jesuh a rak ton len lio caan i khamhnak hmuh a duhmi hna nih an rak zumh dingmi cu Jesuh i a zei? A biakam. Zeidah bia kamhmi hna cu si? Messiah ka ṭuan lai ti. Messiah timi sullam cu zeidah si? Chiti thuh. Chiti thuhmi cu zei? Tlangbawi le siangpahrang le prophet an si. Mah vialte hi kan ṭuanpiak hna lai tiah bia a kamhmi hna si. A ṭuan cang ma? A ṭuan cang ma Jesuh na tlon len lio ah khan? A ṭuan ma? Ṭuan lo. Mah ca cun siangpahrang a va ṭuan te lai nak kha an hmu cang ma? Hmu lah ma kha zumh a hau. Na vun thei thiam ma? Amah Jesuh kha zumh awk a ṭha lo. A zei kha dah zumh hau? An hei hmuh rih lomi a va cang hnga dingmi kha hmuh ṭhan hau. Zumhnak ah kuttongh le mithmuh ai tel bal lo. A fiang ma? Na vun aya na fiang ro lo ka ti ko. Fiang ko ti. Zetin la khi pa pathum li tal le la nu pahnih lungthu fiang dan khan vun fiang lo. Pakhat nan va chim chin te hna lai a ṭha tuk i vun fiang hram law. Tlangbawi nih rian a ṭuanmi cu zei si tiah cun misual aiawh in Pathian a nawlpiaktu khi tlangbawi rian cu si. Misual nih hodan thlah? Tlangbawi an thlah khah. Kan kuzale hin nang rak kan kalpiak law Pathian va kan tonpiak tuah tiah an ti. Sathi an putter i Pathian an va nawltermi pa khi tlangbawi ti si. Ho kuzale in dah rian ṭuan? Misual kuzale in Pathian a va nawlpiaktu khi ho? Tlangbawi. Mah kha kha rian kha Jesuh nih kan ṭuanpiak hna lai ee tiah a ti. Amen. Biakam hlun ahcun minung nih tlangbawi an rak ṭuan i tuu thi, caw thi, kum fate an i put. Cu caw thi nih cun a thenh kho lo i atu cu keimah thisen bakin voikhat ah za lakin thawinak kan tuahpiak hna lai. Nan Messiah ka si, nan ka zum maw? Ti kha si. A tuah cang maw? Tuah rih hlah. Tuah rih lomi kong lawnglawng ah khan zumhnak um peng. Nizan ah ka chim bantukin Macau kan rat lai ah zeidah ka ngeih? Zeidah kan ngeih? Zumhnak kan ngei i ruahchannak kan ngei. Macau kan rak phan. Zumhnak kan ngei ti ma Macau? Macau kan phan men ding ti kha kan zum ti ma? Zeidah tlau cang? Zeidah tlau cang? Zumhnak. Zeiruang tu zumhnak a tlau ti cun kan ke nih Macau a ra lam i Macau ummi kha kan kut in kan in tongh hna caah zumhnak um ti ma? Um ti lo. Cucaah cun zumhnak cu ka kut nih ka hei tonghmi a pin lei, ka mit nih a hmuh khawh lomi a pin lei rian a ṭuanmi si caah. Jesuh nih zeiti nan caah voikhat ah ka thisen in raithawinak an tuahpiaktu hna tlangbawi rian ka ṭuan lai nan ka zum maw ti ka si. A pahnihnak ah tang a hun tum lai prophet ti cu Pathian nih amah aiawh in misual sin a run thlahmi hna khi prophet ti si. Ho sin dan rat prophet cu ho sin in ho sin in ho sin ah Pathian sin in ho sin ah misual sin ah Pathian nih a run thlahmi misual sin biachimtu kha ho prophet. Jesuh nih prophet a ṭuan vialte lak i a pulpit ai dawh bik cem cu cross cungah khan si. Cilen chak an chuih an lamh duh pawn an tuah i a donghnak ah thlacam cu ka pa zei an tuah an hngal lo run ngaithiam hna an sual man vialte cah keimah ka thi tiah pa kha zei a kan nawlpiaknak ah khan zeidah rian ṭuan tlangbawi rian a ṭuan i Jesuh cross cungah a rung thi tikah pa nih a kan dawt tuknak kong kha a langhter. Amen. Amen. A caan ah cun na lung a len caan um lai, na vansan caan um lai, na vansan caan Bawipa, do you love me? Na ka daw maw? Tiah na hal sual si ahcun Bawipa nih zei in ti lai ti cun look at the cross. Vailamtah khi zoh law ka fapa ngeihchun hmanh hi ka chia siang lo zuah siang lo kan dawt ti ka phian pek mi si amen. Cucaah cun vailam thing cungah hin Jesuh nih zei thinlung kha dah a kan hmuhsak? Zei thinlung kha dah misual a kan hmuhsak? Pa nih a kan dawt tuknak thinlung kha cross cung khan a kan hmuhsak. Amen. Kha zawn ah khan zei rian na ṭuan? Prophet rian na ṭuan. Tlangbawi cu zeidah ai put i rian a ṭuan? A thisen ai put. Prophet cu pa nih a kan dawt tuknak kha a langhter. Zeitik ah dah siangpahrang ṭuan lai? Zeitik ah dah siangpahrang ṭuan lai? A piangtharmi nun ah siangpahrang a ṭuan cang i a tak in vawlei a rung ṭum ṭhan tikah siangpahrang a taktak in a zei lai? A ṭuan lai. Siangpahrang a rian cu zei? Siangpahrang a rian cu uk tok kha si ko. Mah bia dan tak in siangpahrang rian cu zei? Uk peng bak kha si. Cucaah kan Jesuh hi tlangbawi lawng si lo, prophet lawng si lo, kan zei dah si? Kan siangpahrang bak a si ti hi Jesuh nih a tawinak in nan ca zeidah ka si lai ti? Messiah ka si lai tiah a ti hna. Fiang ma? Ha, Jesuh nih Messiah ka si lai tiah bia a kamh hna tikah a zummi paohpaoh nih khan Jesuh cu siangpahrang, tlangbawi, prophet a ṭuan lai ca ti an zumh i an zumhnak kha zeidah lang? Tuahnak ah lang. Tuahnak ah lang i cu an tuahmi tuahnak cu zeidah si tiah cun siangpahrang a ṭuan lai ti khan zumh ca zei an inn le lo vialte khan kaltak i amah khan zei an zulh. Cucaah Jesuh chan lio i zumtu paohpaoh kha an min ah zei an ti hna? Zultu an rak ti hna. Amen. Jesuh taksa nun lio caan hi zul zumtu kha an min ah zei an ti hna? Dungthluntu an rak ti hna. Zultu an rak ti hna. A ruang cu siangpahrang a ṭuan dingmi si ca khan an inn le an lo vialte an kaltak dih. An nupi le an fale zong an kaltak dih hna. Jesuh kha an zei? An zulh. A ruang cu siangpahrang a ṭuan lai caah zulh a phu. Nihlawh inn rian ṭuan loin an zulh a phu. Siangpahrang a ṭuan tikah a cham dih ṭhan hna lai. Cucaah Jesuh vawlei a rak tlun a rak tlon len lio ah a zumtu vialte nih khan an zei? An zulh. An zumhnak cu zeidah an langhter? Tuahnak ah zeidah an tuahmi cu si? Hla an sa ma? An i pum ma? Khan ah khan Jesuh kalnak kip ah khan an zulh. Mah ca cun Jesuh nih zei a ti tiah cun ka zultu a si hnga dingmi nih cun a nu siseh, a pa siseh, a u a nau siseh, a inn le lo vialte kha siseh a zeitak lai ti? A kaltak ngam lawnglawng ah ka zultu si kho ti a tinak kha si. Na vun fiang ma? Cun kan zatlang a van dih deng ka van vei lai ka hin Jesuh chan lio kong kha ka van chim i Jesuh chan lio zong ah hin khamhnak a comi tampi an um i cu zong cu zei ṭhiamṭhiam nan co zumhnak ṭhiamṭhiam hodah an zumhmi si Jesuh an zumh Jesuh an zumh tikah Jesuh a zei kha dah an zumh Jesuh a zei kha dah an zumh a biakam zeidah biakamhmi hna si zeidah zeidah biakamhmi hna Messiah kan ṭuanpiak hna lai tinak si. Messiah kan ṭuanpiak hna lai ti cu zeitinak siangpahrang, tlangbawi, prophet kan ṭuanpiak hna tinak kha si. I an zumhnak kha zei dah lang? Tuahnak ah a lang. An tuahmi tuahnak cu zeidah si cang? Jesuh kha an zulh. An zulh caah Jesuh chan i zul zumtu paoh kha an min ah zei an ti hna? Zultu tiah an ti hna. A fiang ma? Jesuh chan i zumtu paoh kha zei an ti hna? Zultu tiah an ti hna. Moses le Israel pawl kha zultu an ti hna lo. Jesuh chan i zumtu kha zei an ti hna? Zultu tiah an ti hna. Zei ruang dah zultu an ti hna ti cun Jesuh kha an rak zulh caah khan si. I Jesuh an hun zulh tikah zeidah lang? Zeidah lang? An zumhnak a lang tikah voidang bantuk khan zeidah luanter hau ṭhan? Sathi luan hau cang ti. Biakam hlun ning cu zeidah luanter hau? Sathi luanter hau. Atu cu amah bak nih khan tlangbawi kan ṭuan piak hna lai, prophet kan ṭuan piak hna lai, siangpahrang kan ṭuan piak hna lai tiah a ti caah tu i put ti loin amah tu kha cross cungah kai. Fiang ma? Amah tu kha cross cungah kai i zeidah luanter? Sathi si loin zeidah si? Zeidah luanter? Thisen a luanter. Mah thisen hi zeitinak thisen dah si dah cun a biakam fehternak thisen a si. Na Bible kha van zoh ta hmanh. Mathai 26 26 kha. Mathai 26 26. Oh, Mathai 26 26 nakin ai dawh okay si ko seh. Mathai 26 26 khan na vun rel lai. Na vun hmu kho maw? Ha, hodah rel kho hnga? 26 26 te kun rel dah hmanh. Mei hi Lanhtak puai zanriah an ei lio kha si. Talawm eka hin Lanhtak puai ti cu Falam in zei kan ti caw? Ha? Ha? Lanhtak puai nan ti ve ko ti. A hlan in na vun chimmi kha ta. Ka hlan kut tiang maw nan ti? Ka cu Mizo deuh. Mizo deuh te. Lanhtak puai si ko sa maw? I Lanhtak puai timi cu tlawmpal te ka vun kir si ahcun hika hin Egypt ram i an rak chuah lai te ah khan khuaruahhar thil a tuahmi lakah nauhsung bik kha si. Egypt ram chungmi vialte kha fapa upa le fapa upa bik le saram upa bik vialte later vialte kha ka thah dih hna lai tiah a ti Pathian nih. Cu thihnak in nan luat khawh nakhnga ding caah nan tuah dingmi pakhat um i tu nan thah lai nan tu kha nan inn luhnak inn ka ba nan nelh lai ti. Ekan ka khat, khin ka khat, ka han ka khat. Khika tanglei ah khin nalh lo ding. Oh, sathi kha a cungah ka khat, a be ah ka khat, ka khat khika khin nalh lo ding a ruang cu nan lamh sual lai ti, nan pal sual lai ti ti. Vanmi nih chawh tikah zeidah an zoh lai ti? Hi inn ka ba hin biakam fehternak thisen a um le um lo khan zoh lai ti. Thisen an zoh lai i a um paoh si ahcun inn chungah mi an check ti lai lo eh ti. Amen. Mi ka vun duh ngai ma kha kei ka ngakchia ka chim na cu ka fiang bak cang la ma te hin tampi chim ka hau lo. A ruang cu vanmi me hi inn chungah hin Jew paoh zong hi an fel dih hlei lo cu. Mi hrokhrol zong an um lai, mifir zong an um lai, mi bon lo zong an um lai, ningcang lo deuh fahring zong an um lai. Nain vanmi nih khan pakhat tete in ID check maw? Check ma? Hey, na kong chim? A hal hna ma? Personal interview tuah ma? Tuah lo zeidah zohmi si? Innka ah ka bia ning tein biakam fehternak thi um maw ti kha si. Zeiruang dah a luh lo ti cun hi inn chung an luh a hau lo. Pathian nih a fian ciami cu inn chung ummi hi misual lawngte an si ti kha understood si. Misual check a hau lo. Amen. An chung ummi hi mi zeidang si cia? Misual lawngte an si ti kha Pathian a theih tuk. A theih tuk caah misual a simi a theih ciami kha check a hau ti lo. Sinain a checkmi cu anmah misual aiawh ah khan sathi pakhat tal ai neh maw neh lo ka biakam fehternak sathi maw lo ti kha zoh i sathi ai neh cang hnu hnu ahcun lainawng zong a kaltak hna, mifir zong a kaltak hna, mi ban lo zong a kaltak hna. Hallelujah. Hallelujah. Na fiang ve ko lo mei? Van in na tlun tikah vanmi nih hin maka lum lio kha zeidah na tuah hai in chim ni ko nute he ding aw an ti lo hrimhrim. Jesuh thisen in biakamnak ka tuahmi hi na co maw co lo ti lo lawng hi mi khun a kan a kan hal hnga ding mi si. Amen. Cucaah mah cucu biaceihtu vanmi nih khan a zeitak a lanhtak. Luh ding simi thihnak he luh hnawh ding simi kha zeitak a lanhtak. Mah cu me hi lanhtak puai an ti. Kum khat ah voi khat lengmang an tuah. Biahal kan vun duhmi hna cu lanhtak puai an tuah tikah tuu le chang an ei si kaw an mitthlam ah zeidah cuang lai? Israel mi hna nih lanhtak puai chang le tuu an ei fate hi hrai le tuu an ei fate chang le hrai an ei fate an mitthlam ah zeidah cuang lai? Egypt ram. Egypt ram an mitthlam. Egypt ram i fing le tlang kha ma cuang hnga? Nile tiva hrawng kha ma? Sal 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 si an luatnak. Salesian luatnak ti cu an bawi le an ṭhuatnak hna kha ma cuang lai? Zeidah cuang lai? Zeidah cuang lai? An mitthlam a cuang hnga dingmi cu tuu an thah i innka ba tein nalh i innka ba te thisen nalhnak thawngin an luatnak te kha tuu hngalh ṭhannak ca khan nanmah hi tuu thawngin nan luat. Sathi thawng in nan luat ti kha Bawipa nih hngalhter ringring a duh hna. Hi Lanhtak puai an rak tuah lio chung paoh ahcun an mitthlam ah zeidah cuang? Tuu le sathi an mitthlam ah cuang. Jesuh nih atu Lanhtak puai a hman hi nauhsung bik si. Nauhsung bik si. Atu Lanhtak puai cun an tlaih cang lai, a thi cang lai. On thiang ma? Mah tikah a timi cu chang kha a lak i voi dang ahcun chang an ei tikah an mitthlam ah zeidah tuang? Tuu. Hrai an din tikah zeidah cuang? Tuu thi an mitthlam ah cuang. Jesuh nih nan mitthlam a cuangmi hi ṭhial cang u law ti atu thawk cun chang kan pekmi hna hi keimah ka pum a si ti hrai nan dinmi hi keimah thisen a si a ti. Voi dang i nan mitthlam i tuu le sathi a cuangmi kha atu cu tuu kha nan phioh lai. Jesuh keimah kha nan mitthlam ah cuang cang lai tiah a ti. Asiah cun Bawipa zan sorry mah cu ca cun a min a zei an ti Lanhtak puai zanriah kha a min a zei an ti Bawipa zanriah tiah kan ti. I Lanhtak puai an rak ei lio ah hin thlan cam lai si kaw Zeitin dah thlan cam lo lai ti nan ruah Bawipa misual tuk ka si Egypt ram in ka khamh ko tiah man ti lai maw Bawipa, misual kan si nain Egypt ram in na kan khamh tiah dah lunglawmnak an chim lai? Zeidah an chim lai? Lunglawmnak an chim lai. Bawipa zanriah na hman ah khin dah zeidah na hi chim? Sup sep sup sep na chimmi khi Bawipa sual tuk Bawipa tiah na ti rua ka ti ko eh. Yang yang hi caan vun ngei selaw khi vun hal ning ka duh nain biahal ah khan cun caan a rau tuk caah khan kan vun hal lai lo sin a van ṭha kan ti lai maw ka van sia kan ti lai maw e lai lei kan nu le kan pa he kan oh na Bawipa zanrian hman ah khin khi an aw cu ka thei lo na an ti ning ka zoh tikah khin an sual ngaihchih dah Bawipa ka ngaithiam ko ti khin thla cam na so ka lawh thar Khrihfabu tam deuh cu an cam hrimhrim fawn. Amah khan na nu na pa bal te phone tal khan hal te hram sawh fawn ha. Lanhtak puai zanrian ei lio ah zeidah an chim lai? Lunglawmhnak bia bak an chim lai. Cucaah cun Bawipa zanrian na hman tikah zeidah na chim awk si? Lunglawmhnak Bawipa ka inn hnga dingmi thihnak na kin piak ca ka lung ai lawm tuk. Na thisen hi ka sual thiannak a si Bawipa kai lawm tuk ti ai ah khin na mit nei sur ning le nai suam ning ka lo khin sual khi na thlacammi kha ai palh ko rua tiah ka ruah i thaizing hmailei Bawipa zan na hman ahcun lunglawmhnak mitthli bak rung luang cang seh ti kha chim ka duhmi si amen. Na thi na pum na khuainak thawngin ka in dingmi dantatnak vialte na ka in piak dih ca Bawipa kai lawm tuk i cu ruangah nihin ah ka luat i na mithiang ka sinak a si na thisen hi ka sual thiannak a si ca kai lawm tuk tiah lunglawmhnak mitthli tlak ding tu ah khin zei khi dik nan hat ai Mangchiatnak a cheu Khrihfabu cu makha mitsur hang kha damnak an ruah hoi i an i thuh cu ai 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 Pentecostal Khrihfabu a cheukhat na bang cu makha Bawipa zanriah mitsur hang kha an dam lonak hna an i thuh cu. Cancer na ngeih zongah Bawipa zanriah na hman lio ah cun na cancer kha philh dih. Amen. Midam lo tuk na si zongah na dam lonak vialte kha philh dih. Mah kha lio ah khan Jesuh nih na sual an ngaihthiamnak kong khan kha i lawmh ding khi si. Leiba na retheihnak vialte philh dih cikcek i Khrih tu ah khan lunglawmhnak chim ding ai ah khan leiba ruat na na damlonak a ruat na na mitsur ha ngai thu na na lo bak khi si. Laimi hi cu Pathian kan duh nain kanmah phuah cuk in Pathian kan duh i a poi khawh tuk cu a thu te phin Pentecostal pawl hi Pathian an duh tuk nain an duh ning anmah thluak le ruahnak bang Pathian a duhmi si. Mitsur hang te hna nih thuh lung a rawh kho ning lunglawmnak mitthli tla ka Bawipa nangmah thisen thawng in kei cu misual ah dirhmun ah ka dir ti lo i na thiannak na ka hrawmh i ka sual thiannak tiva a si tiah lunglawmhnak he mitthli he ei ding ai ah khin an dam lonak kong ṭha caan ruat ngaih hi a chia kho taktak si. I cu Bawipa zanriah an hman lio ah cun Lanhtak puai kha zeidah thlen a si ti cun Bawipa zanriah thlen a si i thla van cammi cu cang 20 le cang ruknak kha rawl an van ei tikah chang kha zeiti thluachuah a pek a ti. Thluachuah a pek ti cu phundang chim seh cun lunglawmhnak bia chim. Kai lawm tuk. Amah Jesuh hmanh nih na chang a lak tikah kai lawm tuk a ti cu. Nan nih rawl nan ei tikah khin zeitin tik thla nan cam ning khi si cio nan rawl ei lai thlacam thei ka duh ngai. Nan thiam thu tuk i Bawipa kan rawl hi vitamin ah run cang ter. A thurmi vialte kan thianh piak. Kan thlarau ca ṭhawnnak tiang vitamin run si. Buh thaw sathaw ei hin thlarau lei ah ṭhan kho si lo. Thlacam in nan thiam taktak si. A donghnak ah Pathian kha warning nan pek i hmailei zongah dongcat loin ti le rawl he kan cawm peng ko. Kei cu rawl ei thla ka cam tikah Bawipa kai lawm tuk thluachuah na pekmi rawl si. Na ka cawmnak rawl a si. Ka ṭuan lomi rawl in na ka cawm peng. Rawl caam na ka sianh bak lo, na ka dawt tuk. Hi ti le rawl ka hmuhnak nih hin na dawtnak a thar in na ka theihter ṭhan. Kan biak, kan lawmh, kan thangṭhat. Amen a dih. A zei vitamin kong cu nangmah Vitamin sertu Pathian a si na hngal lo maw? Thinghnah khi a zawng a phunphun in a ai hre a hring an um dih. Makhi a zawng a leih khin Pathian nih vitamin a chiah dih cang. Bawipa vitamin run siter tiah khin Bawipa nih bia na so. Ziang vitamin so. Kum 20 chung kum 30 chung paoh hi vitamin a ding lomi lawngte kan si. Laimi nih mu zei vitamin le vitamin lo dah kan theih. Atu hin ramdang ah kan unau pawl nan va um i a cu vitamin le te kan va ding i ni zan ti ni pe Laimi nih vitamin kan ceih ko cu cu hlan vialte zei vitamin dah Laimi nih kan din bal a hring kha hring ning kan ei ai hre kha ai hre ning kan ei Pathian nih vitamin rak chia dih cangmi kha si. Na hei thawh i tu fim phun khin Bawipa kan eimi hi vitamin run si a thur vialte kan thianh piak dih tiah bia ṭa phun khin na vun ti. Pathian cu Jesuh cu thla cam tikah Bawipa kai lawm tuk tiah changte kha lunglawmhnak bia chim. A chim dih hnuah vei kha vun zoh ta hmanh an vun ei i hrai kha lak i cang 20 le cang ritnak kha hrai an vun hrai a vun lak tikah a chimmi cu hihi makhate kha vun rel ti ka duhmi si. Ziangahtile hihi thukham thar i ka thisen. Kha zeiti hihi thukam thar i zei ka thisen. Sual ngaidamnak ding i mi tampi hrang thletmi a si. Biakam thlet okay si hihi thukam thar ca i hihi thukam thar ka thisen sual ngaihthiamnak ca i ka thletmi a si tiah a ti. I Jesuh nih thukam thar timi cu biakam thar ti. Biakam thar hi zeitik in nai thok tiah cun khoi nai thok? Zei nai thok? Cross in nai thok. Cross hnu lawng lawng hi thukam thar a si. Cross hlan paohpaoh hi zei a si? Thukam hlun lawng te si. Mathai, Mark, Luke, John zong hi thukam hlun si. Na vun fiang ma? A ruang cu Jesuh khi zeitik ah dah thi tiah cun cauk a yan ka chim cun Mathai i a donghnak ah khan a thi. Luke zeinak ah a donghnak ah Jesuh thihnak ai ṭialnak cauk paoh khi va zoh law cauk ke zei lawng ah dah um lai a donghnak te khan um peng. Cucaah cun thlarau rianṭuannak in biakam thar timi cu zeitik lawng nai thawk? Cross hnu lawnglawng in biakam thar khai thawk. Cucaah Matthai, Mark, Luke, John chung i cawnpiaknak vialte khi biakam hlun cawnpiaknak lawng te si. Ya ka sian an van herh deuh i tlawmpal te kha a ba deuhmi cu kan chia men ti dan tak khan nan ngu pah kho ko mo aku hi atu hi ngut caan si cang khi hei khat le cheu sang ngut caan si cang i ngu khop dai den kan thin zong a hung lai lo a sik zong kan in si hna lai lo rak kan zeih ve hlah mo e a hnar balte hngak hlah a hnar ahcun hna na kan hnawh lai cucaah ṭha tein na ngu ko lai kha van zoh law Matthai, Mark, Luke, John mah pali na zoh fate hi na philh hnga lo dingmi cu speaker hi Jesuh a si. Hodah cawnpiaktu si? Jesuh. A mipi hi a cawnpiakmi hna hi Jew mi an si. Ho mi? Jew mi an si. A thawngṭha chimmi hi pennak thawngṭha si. Zei thawngṭha? Khamhnak thawngṭha si lo. Zei thawngṭha? Pennak. Pennak thawngṭha cu sinah a rak kam ciami Abraham le Moses le David sinah rak kamh ciami thawngṭha hlun kha Jesuh nih a chimh hna. A chimh ning hna hi tahchunhnak a hman. Zeidah hman? Tahchunhnak. Zei ruangah dah tahchunhnak a hman tiah cun fiang hna hlah seh ti duh ah tahchunhnak a hman. Zei ruang dah tahchunhnak a hman? Fiang hna seh tiah mah a chimh hna maw fiang hna hlah seh? Fiang hna hlah seh tiah chimhmi hna seh. Matthai, Mark, Luke, John hi Jesuh nih cawnpiaknak ngei tikah tahchunhnak a chimh hna. Tahchunhnak a chimh hna deuhdeuh an lung a tuai deuhdeuh hna. Jesuh kha thli den a zultu in a lo Bawipa, zeiruang dah pennak kong na cawnpiak hna ah hin tahchunhnak na hman lengmang tiah an hal. Jesuh nih a lehmi hna cu Isaiah nih a chimmi kha nan thei lo maw? Isaiah nih a rak chimmi cu an hna nan ngaih lai nain an fiang lai lo, an mit in an zoh lai nain an hmu fiang lai lo a timi a tlinnak hnga ding caah fiang hna hlah seh tiah tahchunhnak ka chimh hna ti. Tahchunhnak pennak ka chimh hna. A cawnpiak deuhdeuh hna i an fian hnik fate Jesuh a zaam tawn. Jesuh nih Messiah a sinak kong a vun chim hna, a caan ahcun an vung fiang hnik tawn. An vung fiang amah kha Messiah an tlaih hnik. Siangpahrang kan sawm lai an vun ti ahcun lo diam a zaam tak hna. A ruang cu cross tel lo khan siangpahrang an ser seh cun zeidah um ti lai lo, nang le kei ca zeidah um ti lo, khamhnak thawngṭha um ti lai lo caah khan lo diam in a zaam ve tawn. Jesuh a zaam ve tawn. Zeidah a zaam, zeidah a ṭih ve tiah cun Cross lo i siangpahrang puan kha pa duhnak si lo caah a ṭih tuk a zaam ve tawn. Amen. Cucaah cun an vun fian nik fate kha a zaam i pennak thawngṭha chimh hna tikah tahchunhnak a chimh lengmang hna, a chimh deuhdeuh hna, a chimh deuhdeuh hna, an lung a tuai chin lengmang hna i Jerusalem i a luh tikah hrem lo rang he lut i zeitik hmanh ah hrem lo rang kha cit phung si lo. Jesuh cu cowboy zong a si lo, rang cit thiam zong a si lo. Sinain Jesuh cu zeizong vialte sertu si caah hrem lo la khan a lut i mipi vialte nih siangpahrang don khan an rak don. An rak don i a thaizing kip tu ah bia an ceih i mah kha a rak dongmi vialte nih khan rak kan thah piak ko mah kha pa kha mi hrokhrol a si kan siangpahrang si lo ti an ti. Jerusalem a lu lio a dongmi vialte kha Jesuh thah dingah tapaih a hmohmi lawng te an si. Jesuh an thahnak hnga ding ca vote a hlermi lawng si. Mah lio caan ah khan Barnabas a rak um ve i Barnabas kha misual bak cu amah kha thah ding si. Thah ding si nain anmah Lanhtak puai caan ah khan misual bik kha thlah ding a si caah hodah kan thlah piak hna lai? Jesuh nan siangpahrang hi a sualnak pakhat hmanh ka hmuh ṭung lo tiah mipi nih Jesuh kha kan thah piak ko tiah an ti. Siangpahrang pa nih zeidah ai ṭawl? Kut kha ai ṭawl. Kut ai ṭawl i ka va duh tuk mi cu kan sualnak hi tisa te nih thianh seh ka duh. Na duh ve ma nang? Vun sual vun sual a sual ti sa te. Cun nihin i fidi nih a kan pek bantuk khan hi tatse te khan ten sa tiang makan tu tlawmpal kan vun ṭhuat sa ding kan vun ṭhuat hna tisa ding ding kan ṭhuat hna tisan kan ṭawl hna sinpi tuk hna ti. Pathian a ṭha, Pathian a ṭha tuk. Kan sualnak a ṭawl kho tu hi chatpiat um lo, tisa zong lo, amah thisen lawnglawng si. Hallelujah. Kha kha cu a kut ai ṭawlmi kha a conscience a chia ṭha thleidannak silhnalhnak kha kut ai ṭawl lih lawng ti khi si. A donghnak ah Jesuh cu a sual lo ee tiah a ti hna. Mipi kha Jew pawl nih an timi cu a si lo, khapa biaceih le thah kha na ngamh lo si ahcun a thisen kha kanmah lu cungah tla sehlaw kanmah lu cung lawng khan zatdan dihter hlah, kan techin kan fapar lu cung tiang tla seh an ti. An sopaw ko cu minung hi tam paoh ah hin kan sopaw i kanmah lawng kan um i kan chim hnga lo dingmi tiang zong khi chim khi si. Pathian nih makha tan vialte kha a phan dih. A thisen kha kanmah lu cung le kan fale cung vialte tla seh tiah an aumi kha Pathian nih record a tuah. Jesuh cun thah ko, zatlan a dih. Sinain zeitik ah dah mah khan record mi aw te kha Pathian nih tlamtlinter caan zat hna te kha hngak i Hitler a hung ṭhawn saling ah khan Hitler kha nai manh maw, hi ka fale aw cu hi si ko hi. Ka fapa Jesuh an rak thah lio ah khan a thisen kha kan lu cungah le kan fale cungah tla seh ti an ti. Nei manh maw anmah thattu dingah ti Hitler nih oh ready bak ka si, Jew hi ka huat tuk nai, rungrul cangcel nakin ka huat deuhmi hna an si, rian na ka fial ai kaih bak a thah ciammam he. Amah nih hin Jew lawngte hi ting 60 a thah hna, tan ruk a thah hna. Tan ruk cu ting chauh Hitler pakhat lawnglawng nih a thah hna. Hitler nih rak thah hna hin tak lawnglawng tein a thah hna. An thil phoih dih hna. Tar pawl hi rian a ṭuanter hna, rian ṭuan kho lomi kha an thil phoih hna. Meithal a kah hna i ṭheng nih vawlei caw an vui colh hna. Hi mino tete nupa farual hi inn nganpi chungah a ṭheh hna i gas khan a khangh hna. Mah kha a ṭheh hna lai ah khan an thil a phoih dih hna. Tak lawnglawng tein Israel mi hna Jew pawl kha Hitler nih ting 60 a thah hna. Egypt ram in rak chuah ah khan ting zat an si ka ti kha, ting 70 an si ka ti ti. Makha zat dengmang bak kha Hitler pakhat lawnglawng nih a thah hna. Vawlei cung i a paam cemmi, vawlei a thisen a luan a tam cemmi Israel mi an si. An thi zong chia ve, a ruang cu an chimmi bia kha Bawipa nih a tlinter. Cucaah cun thazaang pek kan duhmi hna cu nan ka huam ti lo ve ti hlah, maka record Pathian nih tuah. Nak khi nin ai ke cu mu nun sau ta ka paih lo ti hlah, maka Pathian nih record a tuah dih. Kei an ka hal tawn cu te, sau nun na duh maw an ka ti. Ei, Pathian a rem te cun saupi nun ka duh ko ee. Pathian nawl cu cu sinain keimah duh ti sal cun saupi nun ka duh ko. Ka va rum lo zongah, khua ka va sak khawh lo zongah Pathian thluachuah a si, saupi nun ka duh ko tiah ka ka khan ka thilnu zong kai ham peng. Nang tlawmpal te nu ko hin an zual seih piat khan an nun ka paih nawn lo. Nei nei biatak maw? Biatak maw? Nun na paih nawn lo si maw? Ha sim in sim maw? Ti taktak ah le nan ngap hoi. Mah ca cun na lung man lo te hna hi chim lengmang hlah. Nu cu a herh lo khin vuk vek vuk vek te kan biachimmi vialte hi Pathian nih record a tuah dih ti hi philh hlah. Na hawipa kha ka lo that ding na timi kha na um ti lo nua ka lo that ding, ka lo that ding tiah a au ringring cu Pathian nih khan kan bia vialte kha record a tuah dih ti hi kan philh lo ding ah ka vun duhmi si. Cucaah hika hin Jesuh tisa a tlonlen lio ah bia rak kamhmi hna cu Messiah siangpahrang kan ṭuanpiak hna lai tiah a ti hna i cu siangpahrang kan ṭuanpiak lai ti a zummi hna nih khan an zei? An zulh. An zulh caah Jesuh zultu paoh kha, Jesuh a zummi paoh kha an min ah zei an ti hna? Zultu tiah an ti hna. Jesuh cu a thi i hi a thi ah hin zei rian dah a ṭuan tiah cun tlangbawi rian a ṭuan colh. A thisen khai put i voikhat ah za lakin na sual leiba vialte khan champiak dih. Amen. Kha hika hin atu hi hin na chuak i kum zat nun na duh tiah cun nu cu tawi te lawng nan nan duh i 70 si ko seh. Pa belte hi saupi nun kan duh i 90 si ko seh, 100 si ko seh. Nu cu 70 zak lo ma? Eh eh nan duh deuh lo sawm le kum nga si ko seh. Na chuah ka in na thih tiang 15 khei nung law na sual hnga dingmi hi sualnak 100 a si. Sualnak 100 i a man cu zei? Thihnak a si. 100 na tuah zongah zei? Thihnak. Vanchiat ah hika na thi ai. Mah cun sualnak 20 na tuah i 20 na tuah zongah zei? Thihnak. Sau deuh na nung i sualnak zeidah na tuah? 60. Sualnak 60 a man cu zei? Thihnak. Jesuh nih voikhat za lakin an temhtuar piakmi nganfahnak le thihnak hi na chan chung na tuah hnga dingmi sualnak vialte leiba kha voikhat ah za lakin an champiak. Amen. Sual leiba zeihmanh na ngei ti lo. Amen. A thisen kha minung i sakmi thlam ah si loin van thlam bak ah hung kai, pa bak kha hung ton. Ka pa me hi ruangah hin vawlei na vun zohmi hna, a sual lengmang mi hna khin sualnak vun ngaithiam hna. Keimah na fapa na ka cohlan bantuk khin cohlang ve hna tiah pa sinah nawlnak ka tuah. Amen. Cucaah cun piangthar paoh cu mithiang kan si kan ti lengmang nak kha kha ruang te khan a si. Kanmah kan tuah le tuah lo kha si loin Jesuh nih a kan nawlpiaknak, a kan liampiakmi Jesuh thisen ruang a si ti kha vun chim ka duh. Mah zawn ah khan na ruah laimi cu cuti kan chim siah cun piangthar vialte an tluk dih ṭung lai, na tuah ciami he, tuah liomi he, tuah laimi he pek khe zo kan ti le cu cu sual poi lo an ti lai ti kha na ruat men lai. Khakha nang na ṭuanvo si lo. Na hawinu, na hawipa, na khuami, na miphun caah khan nangmah nakin hodah lungre thei deuh? Pathian lungre thei deuh. Nihin kan sual kan timi le kan sual lo kan timi zong hi a vel thawng na domh tlaihmi kan si. Amen. Cuti thawngṭha kan chim i kan tuah ciami he kan tuah liomi he kan tuah laimi sual leiba vialte a kan champiak dih te kan ti si ahcun mino vialte an rawk dih lai lo maw ti. Zeitik hmanh ah Khrih khamhnak velngeih nak thawngṭha nih mino a hrawk bal hna lo. Mino tu a sersiam zungzal hna. Amen. Amen. Cucaah cun cuti thawngṭha kan chim si ahcun kan mino an rawk dih lai ti pungsan nakin maw nangmah ti saruah in rak ruat tuan lai ci. I Jesuh cu Satan nih ka tei tiah ti i a thi i an vui i a tho ṭhan. Cu a thi a thawh ṭhannak cu Adam sin i ci timi a tlinnak kha si. Rul nih a kedil a cuk i a kedil a cuk ahcun kan kedil a hma kan kedil a hma um tikah zeitindah kan um? Cawi kan si. Jesuh hi rul nih a kedil a cuk ve i vawlei in hler a sinak kha si. Hler a si i a fah tuk ve caah Jesuh a thi i a thi ah hin ka tei tiah ruah nain ni thumnak a thawh ṭhan tikah Satan tu kha ho nih dah tei? Jesuh nih a vun tei. Cucaah Pathian nih Adam sinah bia a kamhmi vialte kha cross cungah a tlam a tling dih. A fiang ma? Cucaah cun Adam nih a rak zumhmi thawngṭha le nihin ni kan zumhmi thawngṭha ai khat bak te si. A chim ning tu kha ai lo lo. I nihin ni nihin ni atu cu khoika chan ah kan um cang te cun cross pin lei ah khan kan um cang. Nihin ni cross pin lei ummi pawl hna nihin ta khamhnak kan co khawhnak hnga ding ca zeidah kan zumh a hau? Zeidah kan zumh a hau? Zeidah kan zumh a hau? Ni nihin ah hin atu cu Adam chan kha kan lonh cang, Abraham chan kan lonh cang, Israel chan kan lonh cang i Jesuh zong kha zeidah um ti lo, taksa in um ti lo. Asiahcun nihin kan chan ah hin mission va kal law hika John nih cun zei a ti? Jesuh cu Messiah a si ti. Asilo sin amah Jesuh zong nih khan Messiah ka si a ti. Messiah ka si ti a zummi paohpaoh kha zeidah an rak co? Khamhnak an rak co. Asiahcun tuah mission field ah ka va kal i zumlotu pawl kha Jesuh cu Messiah a si tiah ka va ti hna lai. Zum hna seh khamhnak an co lai ma? An co lai maw? An co lai ma co lo? Si rammui ah khan ka va fe ding tiah ka khan Jesuh cu Messiah a si tiah ka va chimh hna lai. Zum hna selaw khamhnak an co lai ma? An co lai ma? An co lai ma co lo? Kha a si ahcun ka vung kir ṭhan lai. Ka vung kir ṭhan lai. Moses le Israel mi hna chan ah khan Pennak chung nan luh khawh nakhnga ding caah ka thukam nan zulh ahcun pennak chung nan lut lai tiah a rak ti hna. Ni nain tah ka thukam nan zulh ahcun pennak chung nan lut lai tiah ti hna nung khamnak an co lai ma? An co lai ma? Co lai ma co hlah? Co hlah. Abraham sinah khan Pathian nih zeiti Kanaan ram hi hngak zungzal rocotu fapa kan pek lai tiah a ti. Atu ah Jew sinah khan va kal law mah ram hi Pathian nih bia an kamhmi hna ram a si. Jew Kanaan ram hi chuahtak hlah tiah va chim hna law kham an co lai ma? Co la. Biakam khai zei peng? Biakam khai zei peng? Ai thleng zungzal. Cucaah nihin ni nihin kan chan i thawngṭha kan chim hnga ding mi nihin kan chan ah zum lotu nih zumtu a si khawh nakhnga ding caah zumh hnga ding mi hi Jesuh cu Messiah a si ti hin khamhnak co a ngah ma? Ngah hlah. Asiahcun nihin zong hi zei thawng in dah khamhnak kan co? Zei thawng in? Zumhnak in. Ahodah kan zumh lai? Jesuh kan zumh lai. Jesuh kan zumh kan ti tikah a zeidah kan zumh lai? Jesuh sinak maw kan zumh lai maw? A zeidah kan zumh lai? Zeidah kan zumh lai? Jesuh nih bia a kan kammi ve. Cu bia a kan kammi cu Jesuh i a zeidah kan zumh lai? A biakam kan zumh lai. Jesuh nih Messiah ka si tiah bia kan kam ma kan nih? Kam lo. A kan kamhmi cu nan ca ka thi, nan ca vui ka si, nan ca ka tho ṭhan. Ka thihnak ah nan thih ve si ahcun ka vuinak ah kan vuipi ve hna lai i ka thawhnak ah kan zeipi ve hna lai? Kan thawh ṭhanpi ve hna lai tiah thawngṭha in bia a kan kam. Zeidah bia a kan kam? Thawngṭhan bia a kan kam. Cu thawngṭha i bia kan kammi cu na hun zumh caah na zei na na zumhnak kha zeidah lang ve? Tuahnak ah a lang. Asiahcun thawngṭha na vun zumh tikah na tuah dingmi tuah tuahnak cu zeidah si lai? Thawngṭha na vun zumh tikah zeidah na tuah lai? Ha? Thawngṭha na hun zumh tikah zeidah na tuah lai? Kha. Adam nih a vun zumh tikah a nupi min a thlen. Abraham nih a zumh tikah Kanaan ram kha thi tiang a hngah. Moses a zultu nih biakam khan zumh tikah nawlbia pahra kha an zulh. Jesuh zultu nih Jesuh cu siangpahrang si lai tiah an zumh caah a hnu kha an zulh. Nang nih tah Jesuh cu ka ca thi an vui a tho ṭhan ka zumh ahcun ka tho ṭhan lai tiah na zumh a si si ahcun na tuah na zumhnak kha zeidah lang ve awk si? Na tuahnak ah. Sacun thawngṭha na zumh ruang i na tuah dingmi tuahnak cu pakhat hnu pakhat kum cu ti ka vun ding ta ve kho maw? A kha ka vun ṭial le kai cinken. Ha thawngṭha zei thawngṭha chim thawngṭha phun ta Thu thlun. A thu thlun ti cu a kau a fate deuh khin khi practical khin min haze ha ha oh aya a nawl ngeih ti crusade tuahnak ah nawl ngeihnak crusade na ngai bal rua ti ko ei nawl ngeih nawl ngeih zong cu a kau cu Zeidah thawngṭha nan vun zumh i nan tuah dingmi cu si lai? Asiahcun atu thawngṭha na zum ko lo ma? Ha? Thawngṭha na zum ko lo ma? Thawngṭha na zumhnak nih hin zeidah an thlenmi le an tuahtermi si ti kha vun chim lo cu cu si mei? Ha? Ei kha um an tuk te hna kha. Letrik kha dok ti cu theory sa sawh khi chim si lo. Lungawinak kha na ngei ti. Ha? Zei eh? Ah, hnangamnak. Khi ka chim duh deuhmi cu na tuah dingmi khi ka chim duhmi si. Na tuah dingmi. Hnangamnak lungawinak khi cu tlawmpal te feeling deuh khin si. Eh, na kut i a chuak hnga dingmi na tuah dingmi pawl kha ka chim duh deuhmi ka si. Zei ah? Ala biapi tuk ah. A ṭhu te phin baptism ahcun peknak lo cun cang ti. Peknak ṭha tuk duhmang khua hrim. Ha cun ta dawtnak ti pakhat le pakhat kan dawt a ding si tio. Tar pawl paohpaoh nih an thih lai ah an fale bia an cah takmi hna cu kha ka tu le ka fale hna kan thih tak cang hna lai pakhat le pakhat nan run i daw lai an ti tak dih hna. An pu le ruak an vui dih khan an unau rual taza i cuai dih. Zei kong ah? Innhmun kong ah, ro kong ah taza i cuai lomi cu mi sifak lawnglawng taza kan i cuai lo. Mirum paohpaoh taza an i cuai dih. An thi lai le dan ro tak hna run i daw u an ti hna. A ruang cu run i daw ti hi biacah awk ṭha phun khi si lo. Dawt na duh si cun dawtnak Pathian a simi kha na ngeih lo ahcun dawt nga lo. Amen. A fiang ma? Kha. Cucun thawngṭha kan chim lai, nawl kan ngai lai, peknak kan ngai lai, kan i daw lai. Cun ta zeidah nan na thawngṭha nan zum ruang nan tuahmi? Ai kai tuk lawlaw. Bible share le zei na tuahmi hna ti. A dang ti ma? A kham ti lo te kha kai lawm. A si ahcun zeitik in dah biakam thar ai thawk cun kan biakam thar ai thawk i hika biakam hlun lawng ti si. Zultu pawl zong hi biakam hlun an si maw? Zultu pawl hi zeidah an si? Biakam hlun. Nihin i zumtu nih Jesuh kan vun zumh tikah a zeidah kan zumh ti cun Jesuh a konglam kan zumhmi si lo, bia a kan kamhmi kan zumhmi si. Zeidah bia an kan kamh ti cun nan caah ka zei? Ka thi, nan caah vui ka si, nan caah ka tho ṭhan. Cucaah ka thihnak in nan thi i vui nan si ve ahcun kan zeipi hna lai? Kan thawhpi ṭhan hna lai tiah bia a kan kamhmi kha kan zumh a si. Kan zumh a si. Cu na zumh taktak a si ahcun na zumhnak nih a chuahpi dingmi tuahnak cu tuah lo khi si. Na zumhnak nih a chuahpi dingmi tuahnak cu tuah lo bembem khi si. Zeitluk in dah na tuah lai lo tiah cun mithi tluk in na tuah lai lo. A fawinak cun nihin i thawngṭha zumh cu thih khi si. Khoika dah na thih lai? Khoi dah na thih lai? Jesuh Khrih a thihnak ah na thih tak hnu lawnglawng ah thawhṭhan minung. Na thih tak hnu lawnglawng ah na zei ṭhan? Na tho ṭhan. Thawhṭhan nun ngeih ti cu biadang in pianthar a si. Na pianthar khawh nakhnga ding caah na minung hlun kha cross ah na zei hau? Na khenh chih hrimhrim a hau. Cucaah nihin thawngṭha zumh cu zei? Ka thi ti ai hngalh ka si. Mun ka zuta mun Galati dal hnih cang kulnak Paul nih tete khanmi kei cu Khrih he khenhchih ka si cang. Paul nih zeiti kei cu Khrih he khenhchih ka si cang cu Paul nih Jesuh thihnak khan ka zei cang ti ka thi e ti ka thi nain ka zei ti ka nung e ti cu ka nunmi nunnak cu keimah si loin ka chungah a nungmi Khrih nunnak ka si ti. Amen. Piangthar cu mi zeidah kan si a hau hmasa? Mithi kan si a hau. Mithi na si hnu na zei lai? Na nun ṭhan mi kha. Na vung thih tikah na thi taktak lo nain zeidah nai hmuh? Mithi nai hmuh. Hi thiam ma? Khoika dah na thi? Cross ah ka thi tiah nai vun i co bak ah khan Awi, itin ka vun chim lai. Tikhan Jesuh a thi. Jesuh a thih tikah Pa Pathian nih a run zoh tikah hodah a thi na hmuh? Jesuh ma thi misual? Misual a thi tiah Pa nih a hmuh bantuk khan nang zong nih khan Pa hmuh khan cross khan na hmuh a hau tinak khi si. Jesuh thihnak ah hodah ka thi tiah na hmuh a hau? Keimah ka thi tiah bak in na zumh a hau. Na thi taktak ma? Na thi taktak lo. Na thi taktak lo nain zeitin na nai ruah hau? Ka thi tiah nai ruah a hau ma kha i ruah timi kha zumh ti cu si. Cu ka thi bak cang tiah nai ruah tikah nai ruahnak kha mithi mithi ka si tiah nai ruah si cun na cawl ti lai ma? Na cawl ti lai ma? Cawl ti hlah. Zeicahdah na thih lai tiah cun zeicahdah na thih lai tiah cun thil ṭha tuahnak ah na thi lai i thil ṭhalo Tuahnak zong ah na zei ṭhiamṭhiam lai? Na thi lai. Mithi hi zudinnak lawng an thi lo. Si ko ma? Zuding pa khi zu a din cu thil ṭhalo a si nain zu a din pa ho rian dah bawmh cun nuhmei thingceh a bawm fawn. Nuhmei thingceh a bawmhmi cu rian ṭha ma si rian ṭhalo? Rian ṭha si. Nain zuding pa a thih tikah zudinnak ca lawng ma thi maw? Nuhmei thingceh bawmhnak zong ah thi chih? Nuhmei thingceh bawmhnak zong ah zei chih? A thi chih. Cun cross kan thi tikah hin thil ṭha tuahnak zong ah kan zei? Kan thi. Thil ṭhalo tuahnak zong ah zei? Kan thi. Amen. Amen. Makha mithi hmuh bak kan ai hmuh ah khan voi dang ah cun zeidah an zumhnak kha tuahnak in a lang tikah zei in dah fehter tawn si? Biakam hlun ah zei? Sathi. Biakam thar ai thawknak ah zei? Thisen. Jesuh Khrih thawhṭhannak hnu ah biakam fehternak ah Jesuh nih a thisen kha voikhat ah za lak in a luanter cang caah thisen luanter a hau ti lo i cross ah ka thi ti i hngalhnak hnga ding caah cross ah ka thi ti kha na vun i hngalh i na zumhnak le na tuahnak kha zeidah lang mithi bantukin a vung um tikah na zumh khat tete a vung fiang i Bawipa nih na zumhnak a vun hmuh tikah fehter a hau zei na fehter cun Thlarau Thiang an pek. Thlarau Thiang in a fehter. Amen. Thlarau Thiang a fehter i cu Thlarau Thiang a co ṭhanmi cu kan min ah hrin ṭhan tiah kawh kan si. A fiang ma? Zeitik lawng ah dah hrin ṭhan um? Zeitik hnu lawng ah dah hrin ṭhan um? Cross hnu Khrih khamhnak thawngṭha co hnu lawnglawng ah Thiang Thlarau co si. Thiang Thlarau a comi lawnglawng hi hrin ṭhan ti an si. Zultu pawl hi zumtu an rak si ma? An si ma? Zultu pawl hi zumtu an si ma? Si ma si lo? Zumtu an si ma? Zultu cu zeidah an si? Zumtu. Moses le Israel ta zumtu an si ma? Zumtu, zumtu kong lawng te kan chimmi hna si. Jesuh zultu hi zumtu an si ma? Si. Zumtu an si nain Thiang Thlarau an co maw? Co hlah. Thiang Thlarau an co lo caah Thiang Thlarau an co lo caah anih cu Bible nih hrin ṭhanmi tiah ti hna lo. Zultu hi an hrin ṭhan maw? Ha? An hrin ṭhan ma? David hrin ṭhan ma? Abraham hrin ṭhan ma? Ṭhan hlah. A ruang cu an hrin ṭhan lo ka ti tikah pennak an lut lai lo ka tinak khi si loin nangmah le keimah nih Thlarau Thiang kan co bantukin annih lio ah hrin ṭhan timi Thiang Thlarau rianṭuannak a um rih lo. Zeitik lawnglawng in dah hrin ṭhan timi Thiang Thlarau rianṭuannak um? Pentecost hnu, cross hnu lawnglawng a um. A vun fiang ma? Cucaah cun nihin ah rian ṭha ka ṭuan a si si ahcun ho nih dah rian ṭha ṭuan ahcun ka chung i a ummi Khrih nih rian ṭha ṭuan. Fiang ma? Mah cun keimah nih rian ṭha ka ṭuan lo, keimah nih zei thil ṭha hmanh ka tuah lo, ho nih dah thil ṭha tuah? Ka chung i ummi Khrih Thlarau nih rian ṭha ṭuan. Sualnak ka tuah sual a si si ahcun ho nih dah sualnak tuah? Cross ah a thi cangmi pa minung hlun nih khan a thih ai philh fate kha zeidah tuah lai? Sualnak a tuah peng lai. Cucaah Paul nih Rom dal sarih dal ruk dal sinak ah a bikin dal sinak ah ṭhat tuah thil ṭha ka tuah lai ka ti paoh ah ka duhmi tuah loin ka duh lomi tu ka tuah. Cu a ka tuahtertu cu ka chungah ummi sualnak si tiah a ti. Kan vun pianthar bak hin kan chungah hin zeidah um ti cun sinak pahnih um. Hika hin ho kan ti lai tiah cun hihi kei cu paci suai thiam lomi ka si caah keimah ka si lo tinak ca sam tampi in ka suai. I hika hin kai ko tio kha hihi hihi ho dah si tiah cun apostle si ho si apostle apostle si a chungah hin Saul le ho dah an um Paul an um a min ho apostle a chungah ho dah um Saul le Paul an um mah hna pahnih hi an i ngiar zungzal nifate an i ngiar zungzal Paul nih a holh tikah ho hmur dah hman hi hmur pakhat lawng hi. hmur hi mah hna pahnih nih hmur pakhat lawng an neih. Ai pumh caan paohpaoh ah hin Paul ai pumh caan paohpaoh ah Paul nih mi hi thangṭhatnak hla sanak ah van zai an tiah hman. An hung ṭin i a lung a tlin lo tikah hodah mi ei dih ti tu ding ah Saul nih khan a vun chuih tikah mah Saul nih hmur dang a ngei ve hlei lo i mi ṭhiamṭhiam he hman. Cucaah zumtu pakhat kan hmur in a caan ah Pathian thangṭhatnak, a caan ah biadawh lo a chuahmi khi hihi a pungsan a si. Mah hna pahnih hi teichang lengmang an si. Mah hi a ṭhawn deuh chel, khi a ṭhawn deuh chel, an i chang lengmang. Hi a ṭhawn khawh deuhnak hnga ding ca hin Paul a ṭhawn khawh deuhnak hnga ding ca Saul hi thah peng a hau. Tei peng dah hau? Thah peng a hau. Cu na thahnak hnga ding ca a ṭha bikmi cu vainam a hau. Thlarau vainam cu zei si? Bible. Hi pa hi zing ah a cal ah khan sobul in tuk ta hau. Mi a te kong khot ta hau. So zei na na tuk ta lai? Zei in? Sobul in. Sobul cu Jeremiah nih zei ti tiah cun Pathian bia ti ṭhiamṭhiam. A fiang ma? Mah cun na minung hlun hi zing na thawk ah vainam in na sam dak hau. Sobul in a lu na tuk tak peng hau. Sobul in na tuk ta lo la vainam na sam tak lo siah cun amah hi chun ni tlak amah nih lam an hruai lai i Paul hi ai di. Ai din lai. Hihi zing i sobul le nam in na tuk ta si siah cun Saul hi ai zei lai? Ai din lai. Chun ni tlak te ho an hruai lai? Paul nih lam an hruai lai. Nan khai ko ko lai. Zan an hung ṭin lai Facebook kan vun zoh lai. Facebook na vun zoh lai, Facebook ṭhalo deuh na vun zoh ahcun ho nai hlau lai? Saul kha hlau lai. Khun aa la ciammam lai. Thaizing ca khan khun aa la le tongh tuk lai. Paul kha zeitin um lai rawl ṭam lai ti te. Bible na rel i thla na cam siah cun hodah khun aa la lai? Paul kha khun aa la lai. Saul kha zei lai? Ai hngelh lai. Saul kha vahpi fawi tein a kalpi ko lai. Cucu kan nun ah a cangmi si ti hi thazaang pek kan duhmi hna si. Kha ka caan ka vun dongh 12 si. Pakhat tete ka chim ahcun nan fiang nain hneksaknak ah pakhat te ka vun chim lai i mal cu nanmah le nanmah kha nan i san tuah lai phung ka vun chim lai i a hmaan le hmaan lo bia nan ka ceih tuah lai mu. Tuzing i nan sinah Pathian biachim ka duhmi cu zumtu nun in zultu nun ah ti si lai. Tlangtar hi mawi tuk tio. Zumtu nun in khoi ah? Zumtu nun in zei nun ah? Zultu nun ah. Zumtu nun in zultu nun ah timi sullam cu atu kan nun hi zumtu sawsawh kan si. Biakinn le inn lakar lawng ah kan i chawk i zumtu nun a za ti lo, zultu nun kan ṭul tiah ka ti. Tahchunhnak ka lakmi cu Jesuh nih ka zultu si a duhmi nih cun a nupi, a fale, inn le lo a kaltak awk si. Cucaah kei cu inn i ka nupi le ka fale vialte ka kaltak hna lai i missionary ah ka kal cang lai. Bye bye. Amen. Ka sermon a hmaan maw, a dik maw, a ṭha maw kan hal hna. Ha? Ka sermon a ṭha maw? Mawi maw? Khavek sermon kha nan thei dah maw? Thei dah cheu tio. Zumtu nun in zei? Zumtu nun in zei ah? Zultu nun ah. Matian ti tikah a zei khi dah sang deuh an chia? Zumtu nun hi a niam deuh, zultu nun hi a sang deuh. Hi cucaah kan nun hi zumtu nun sawhsawh si. Zumtu nun a za ti lo. Zei nun dah kan ngei hau cang? Zultu nun kan ngei hau. Kan nupi le kan fale kan kal ta in le lo na ten kal ta. Bawipa nih kan kal ta hau. Hmaan ma? A hmaan maw? Hmaan lo timi pahnih thum nan mah tangmi hi cu a chene chi um in. Hihi zeitik hmanh ah hmaan dawh a lo nain a hmaan lo mi a si. Kannih biakam thar chan ahcun Pathian na hmuh lomi hmanh ka dawt na ti ahcun an hringtu na nu le na pa cu na dawt hrimhrim awk a si. Pa na dawtnak kha khoika dah na langhter lai? An hringtu nu le pa dawtnak na langhter lai. An hringtu nu le pa hmanh na dawt khawh lo ahcun na hmuh lomi ka pa ka dawt na timi kha Pathian nih lung a zum lo. Nihin ni caan ah nupi le fale kaltak mission kal caan si lo. Khrihfa nun hi khoika na na thawk lai? Na nupi le na fale khan thawk ning khi si. Mah kha zeidah lak sual ti cun khi khi Jesuh chan i zumtu nun le nihin hrin ṭhan nun kha an cawh dih ca si na van thiam ma? Khi zultu nun khi a rak um ve ko lo ma? Um ve ko. Zeitik caan te lawng kha rak si? Jesuh taksa rak nun caan te zumtu kha zei an ti hna? Zultu an ti. An sang hlei ma? Sang hlei hlah. An niam hlei ma? Niam hlei hlah. Kanmah zumtu he kan i zei ṭhiamṭhiam, kan i tluk ṭhiamṭhiam. Asinain Bible kha an kan ṭhenpiak thiam lo, an zei dih, an cawh dih tikah zumtu nun in zei an ti? Zultu nun an aya a thusim ṭha lawlaw si. Avec lu thu i thusim ṭha lawlaw si na vun ti a hmaan lo hrim an ka thin Ma cun ka khuaruahhar tuk mi cu phungchimtu hi ai khat dih in kan hmuh hrim hi mei khi voikhat cu khua pakhat ah crusade kan va tuah. Keimah nih ka va tuah. Mah cu hnu ah cun khi bu dang pastor pa nih tuah. Cu hnu ah cun Pentecostal pa nih tuah. Kan chimmi cu masi masai lawng te si mu. Pathian bia cu si dih ko nain lam dang lawng te si. A hnu ah khan lampi ton ah khan ka va kal hna i ka va kal an khua kha. Nizan ah crusade an kan tuah kan hnulei ah khan cucu ra, nizan ah khan cu ra ti. A ṭha maw? Ah, siapa, nangmah na rat zong kha ṭha tuk, an i rat zong kha ṭha tuk, an i rat zong. Kan zate kha ai tluk in an kan hmuh khawh dih. A ṭhu te phit Pentecostal pawl he ṭhat ti lung ah ka duh lo. Pentecostal a ṭhan ti sin kei tal kha a ṭha lo ka ti bak hna seh. Ka duh lo, anmah he ṭhat ti ka duh lo. A ruang cun chimmi le ka chimmi kha tachia si si, tachia si si ko mi kha ai khat in kan hmuh pengmi kha ayan sei na le. Nanmah pawi dawn nan si cu. Nan ni cathiam nan cu lungfim lawng te nan van si rih. Macau hmanh a phan cang ma cu ṭhin te lung ya hu. Cu tikah zeidah thazaang a donghnak a pek kan duhmi hna si ti cun Bible hi run ṭhen thiam u. Khoika hi dah biakam hlun a si ti cun Jesuh Khrih thih hlan paohpaoh hi biakam hlun a si. A donghnak bik atu cu donghnak taktak khi si. Biakam hlun ti le biakam thar ti te hi ka vun chim ahcun ka donghter lai. Biakam hlun timi cu sathi in fehtermi biakam paohpaoh hi biakam hlun ti si. Biakam thar timi cu Jesuh thisen in fehtermi biakam hi biakam thar ti si. Van ka zul tau zeidah biakam hlun cu si? Sathi in fehtermi biakam paohpaoh kha biakam hlun ti si. Zeidah biakam thar? Jesuh nih a thisen in a fehtermi biakam kha biakam thar si. Kan zuamcawh hna, na nu phone ai chawn, na pa phone ai chawn law, ka nu Khrihfa na sinak na kum zat si cang i biakam hlun zeidah si tiah hei hal hna law an hrilhfiah khawh ahcun mok ta ṭhawng yo pei me. Lai lei nan nu le nan pa le vialte hi zeidah biakam hlun a si, zeidah biakam thar a si tiah thei lomi lawng an si. A che khan me shi de yung chi tu lawng. Zeihmanh a che khan biahrih biaram pakhat hmanh a tlai lomi zumtu. A min cun zumtu thla ca kan cam nan biakam hlun le biakam thar men zeidah biakam hlun si va ti hna law Genesis in Malakhi tiang an ti le biakam thar tah Matthai in thuphuan tiang si ko well selo biakam thar biakam hlun timi cu saram thi in fehtermi biakam paohpaoh kha zei biakam hlun biakam thar timi dah zei amah Jesuh thisen a fehtermi biakam kha biakam zei thar makha na theih man ka tuzan na rat a phu tuk Khrihfa kum cu vialte na si tuzan lawng pe na theih ko cu Amen kha cu vial cu tuzan ah kan i hrawmmi salom 12 tiang bak nan ngai i Pathian a ṭha ngu lo tein Pathian an ngai a sunglawi tak kan theihmi tete hi midang sinah va chim chin ding zong ṭuanvo kan ngei hna. I Pathian bia hi mizei mizei lawng nih chim ding a si lo. A theimi paohpaoh nih khan chim chin ding ṭuanvo kan ngei. A bik cem in nannih cu Lailei ah nu le pa cawmkengtu nan si tikah nan nu le nan pa cungah khan ṭuanvo nganpi nan ngei, nawlngeihnak zong nan ngei, a min pek khawhnak zong nan ngei. Ka nu na piangthar maw? Pathian bia na thei maw? Biahram rak coih deuh tuah. Kha zawn kha rak ngai tuah ti kha a ming tal kha hei pe ve tuah hna u law. Na ngaih lo ahcun phaisa kan kua hna lai lo ti zong khan hei ti ko hna u. Pathian bia ngaihnak si cun mati zong khan hei fial pah deuh hna u law. Mah kha Pathian an hmannak hna a si lai ti hi kan chim ka duh lunglawmhnak tampi ka ngei. A bia thluachuah lam ah kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen. Cucun hla kan sa ti lai lo i kan zate kan dir lai keimah thlacamnak kan ca kan tong lai. Hallelujah dawtu Pathian velngeitu Bawipa hi Macau ram ah lam na kan hruai i zanṭim na khuamang ah na bia cawnnak le chimnak na kan zaangfah kan i lawm tuk na min thangṭha ko seh. Na fanu le na fapa lungfim hi zat le online zeimawzat ai hrawmmi Bawipa minung an um kan theih tikah kan lung ai lawm tuk. Na bia hi a lak in a kir bal lo. A theitu nun ah na kheuhter zungzal bantukin na bia an theih tikah cu na bia an theihmi le an zumhmi cu nunnak a ngeimi minung ah ai can tawn bantukin na bia na thlahmi thawngṭha hi a theimi vialte cah nunnak a si lai ca zong na min thangṭha ko seh. Kan Pathian um na bia ngai caan a hmangmi na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau hmuhsak hawikomhnak cu dong loin atu le zungzal kan cungah hman camcin ko seh. Amen. Hallelujah.